Buya kegimo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegimo rainde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko Bwakire mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Dianah Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini ngoira ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koke butuko Onyeko Bwakire bolyo obosemia gusekero kende gyansigure mirobelito y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 guseturikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi Onyeko Bwakire gukonyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseriguri lyakibusani turikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi Mrna nabari b'Chinguru erikwe manyabona wataka kuruchitanenya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi, Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ensengongo ibere. Kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane umurubuli kubwatia nabo kurigirirwa na kiromuntu Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi
Mwanchu murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Korwa igaiga samaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri Ensoko TV ntabe to koletera amangana magia bunane to wateka kurwa gaiga miyo bagatagati ubomuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni Ensoko TV oboroso womugusi Mukabora ingerango oyetigo sori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancho omurigeria ayabune motutire bwetigo sori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogi Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao oboikeranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho murgeri Ensoko TV igetaseni Ensoko TV nibwatira sengenche yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isuko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwensi korwa se bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amagiye ko ritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili cheni gongoro perpetual machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka
ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke enyole libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro ka pathway machine asomuro bere boberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bw'omugusi obutindi nobosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibuliyo gukora chingatale ichyobutindu eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Geria bwigeta senige Ensoko TV no gusabano kwegena kwane mambia bonongo kwabokire buya wachakire kuyarigania neritskori yago buna bwibangete nawe gono gusabano kwegena kwane nga announce ya solid keri kero togotebanga ne chinga kichire cyo koinyorania nga twatebe tunyare togwetuma nchire tukunyara togoikerania eganga itasu buguma boito twenyoire twayeri krense etuchake gwetuma manchito murigeria itskori ya rero ntich kabere ndo chitari kigaiga ne chitari kikomi cyo motienyo yo gatatu nande bono mambia bano kugukwanyenga Bwakire na otetekera ngo gotenga Bwakire naye gwangiraniria nga Bwakire bya ina manyangarende litskeri twari chakire asenjere ya bene kuraso mucho Nairobi ne maitebone mbra yarakanyire kirake njabakige twa senjere liye nyinge abantu bakaba bagosoma manchito mugire bintu bibikaba bigo sombwa Kigali na ichinyomba gusarigwa kolende wonondo chinga nande yarakirirake nerinda maitukuru asorongoro ituragusie county ya Kisii county ya Miranga wikira boni gembra negendete gutwa nabagonte binge mambia bono kusembra negendete gutwa stinseme chokolende nagotebinga asabantu bari barasumu cyo Nairobi rero yakanyikirake ngonyene sikipara rero ndo chimbia chigweteka igonga announce ya sore naro karamwakiro munguru ngambia mono kwanyari gokora litsukeri kolende kokwarigana ndasomoro birite Ensoko Bwakire asitukunyana togo semania tuatebania nabigotonyara tugusanga igati yali agendete kwenekwa ime yense ya Kenya kurase county ya Kisii county ya Nyamira na wikachia bischito igana togotebinga mura yori wacha wetu mwanchito muligera gwikira bonyigani kyanyarega gwikirania naye watotebya nga
na maene gente kitogotebo gwikiranirie he chipara mwateba nga chiro serious ani mwateba ticheraro sugwa wikira boniga amakori tari gweteka mwanju itomurgira negati ali tugutaga twamanya na iwatumanya nga mbujore murayoyo gwacho tengo korali gasirie rengia gonga emambia bono nabo gukwana na into somtanda ito Facebook somtanda ito YouTube nabo igwa sensemo yena mba studio yera 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na 3 nere namba ito yo moero kunyara busanga na ito asegeta sengetu Ensoko TV nabo no emambie ye morobiri Ensoko Bwakire gonga announce sole sangana intwe onyolenga kergo ikira somtanda ito Facebook nabo kunyara kogoto follow weka YouTube kwa subscribe rire nera kwanyara go kwego kia nemero birita segeta sengeito gya Ensoko TV korene dara ligati abali bato bwatiri kurwa somtanda ito Facebook emambia bono Edio tunyare togosika mutunayo manchi tomurgereria agase namba itu studio ndo chase namba itu studio gaiga mbare batumire oruwaka rwabo ndo chikira Dennis ekiyo musorwe sote bangano ali me yomoroberio nabego mwalimu Charles Rwanga agotebano ali me yomoroberio mambia bono nada agoteba kurwa sinsemo Chenyamira basement area no atubwatete buna botambe Mbokarundia nera otebanga kurwa ligoma no alime yomoroberio kono manchi tomurgeria tane kasensemeria yena umtanda ito Facebook naro ndo chega igama make ruto ateba good morning Dianah and Innocent good morning to you kurwa mabiria watching live wakire byana ndo ime yomoroberio mbaka ekebicholi kebicholi kyangolio manchi tomurgeria to base gwancha onyare gogekerusia tutaranyara tugukora Jessica Morate Ensoko Bwakire kurega pipeline Joseph ateba oh wow Ensoko TV Bwakire Linet Mokogoti Bwobiero ateba kurwa utawala mihango watching live mparikiwa Dennis Kukupaye nera ateba kurwa Tasha twabokire bya toswaime yomorobiri Ensoko Bwakire 20 igonga na gati abali bageneta utuma ujumbe cyabo kuri ntinaji soma chonsi ndaitendara chakira nabali nachagitena barobwi kimambi gose bali bantanga nerete goswase umoroberio rero tigana chakira nsarya umusorbe sote ba kirandeni seke umusorbe gesu kurwana kuru city salam subscribe gugachiba seito watching live Innocent kibande esokoro out right there with you ri Kenya village Nyamira county out bangano alime yomoroberio ingando che double safi akamanu nera otebangano alime yomoroberio Ensoko Bwakire umusoriwe sote babaswaime yomoroberio na Innocent Onyango John Kebatisaro Monyoni Joshua Mbiyatirimba na baigo omwana zilizopendwa atambo Sekerayo Joseph Freddy Kogembo Mama Ruth Gelsa Kemto Jeria Kirbo negati ya bande Eriko Soro nera oteba yuno tosoime yomoroberio korwa Kembu lyabosori lyabosobori atebano alime yomoroberio Batromeo Momanyi nera oteba Innocent na Dianah Bwakire oyo Momanyi na sporo yenya kurwa nyanchonori nyasayo twanjire twaro litkolire diarero atebanga tigante bie Ensoko Ensoko mochere pore asenga kieye yobokendu tiganya sayabe obole ababolemu tiganga nediyo musori bwesu Ensoko makoligeria kerubonchoke machoka nyamori mugadishu chairman wechiredio na mashabiki Ensoko TV ateba na beye mubutambe nwalime yomoroberio Natasha Mkioti toto la Kisina Nsongiri koro kanyimbo nikondani Rinet Cherono kuruwekerenyo Nyamira otebanga listening and watching live Mama Kirutu nwalime yomoroberio nigati abali bagende totuma roboti amusorbe swateba aikasi ni abune Ensoko TV to baiseko kuna elimotipi to baseko Yerusalemu manchito mulgide gonga nigati abali bagende totuma ujumbe chiabo kulende tinda itiko kora kwali ngana lirabu ntara mwaliganyo yominto Innocent Onyango anyareka okwani era ni maite salamu ya erero tigana ko ibero manchito mulgide nganchiti salamu chai sana autebanga itongo mochochi encho tamina tanga itongo nogaya igonga nara ko ibere salamu chai Innocent kure tigana mwanchira tandara go kwani asigeta sengate bachubuligereli udago kwanire bara dayada go tebiringa itongo mochochi na kwirelinga itongo nogaya mambi yabono doje chetri chitaka 15 maega ichi se komebere Dianah ngikwabukira Dianah Bwakire Innocent
no nyebone okoli mbere yatu tine kigali kigateba ngatika turararake kigali cia chagire kurara cyararira kigali cia Nairobi ya mache kikali kurusigwa chinyinge chikapureta bale goteba mache chinjini bono wende nkala gasieroro no kurusia mache se chinjini igo ngabo ninga ni chirangira ndi chikorako nchigwa kurangi aya rangi nga yikuruira amache gakali kurusi gwali se injini gati mache gisa kurusi gwalende nande wika yakwirangi kanya yaberira mache na bale bagwakira ngira bagwaka anyway mbwabokire bya nabokire bya sencho umu director itago tebo genda selingana lirabu gongo gwanchira ogenda ororo semambie yabono egera no numurigereria nyore libagali obochi chaga igato tebi nga kiera liroche. Asante sana manje tumurigereria lingana litulirirabu litukuria rero mu director itolibekirega gwase television yago gosase sim yago nigo ligoteba iganga to baise kurwa bosemia gochia somontole nenchira buna endagira yaye gosambere mono enchara to baisa kurwa bosemia gochia somontole nenchara buna endagira yaye gosambere mono nalingana itulira buri tukulia ro manchito mugira nabo sangana into ase namba itu studio 0788666663 078 marakabere 6 maraka 5 na tirinere namba yomoero kana ndi Innocent yara kwira lingana irirabu iro nyarako goteya ngani kirigo kwanira Dianah no iwete bunate biro mwancho muligiri yagateba to baisa kurwa basemi guchia somontole nenchara ngendagira yaye nigire muliro ndagira nero konyorere muliro ndagira nero tali konyorere muliro semambia bano mwancho muligiri nabo twakira gochaga igase studio lendo totebinga indagirere muliro ne tali muliro ngakikalire ndabate simi Innocent era Ensoko Bwakire Ensoko Bwakire Bwakire bia bia tole anya nae kolo yabo ngai weli atali yao ngachukoli na kanyora ngai kwali gwete kamati kamati dato ligitwenzi by the way nabone tigajo nyango na gajo nyango ndabinga ngane lina giriando maigara kini rende nanda timbi yamone gakini na bandaba ya bia mono sana kamati santi no muntu miyanga gikwabogire samba samba yabokire chinyoni cheigoro chiabugire koli yaliganiri tukoli rero paka chinyoni cyabokire one ngane yo soko muntu bose mingakira Akarogo tebio muntu nakira naende kalenchara ukunogo seka usoko muchaya ngai wisha ya toliko iguna kienchara ye koroma tumaye tibune kali koroma nini sinkoroma to ani mechando mwato tebe timogo tokorera ntorumire ngaki tora tokorera kiria wa maotana kirangorosinde ndio wote korosia na chande kirenjera njiyo ngoetanya getali mali obota iyo ibinte vinge bito chandete gati okay biya mono sana sawa kwa batiye ko ngainereria mbago tokiri ne njara getoliete batige ko toba semie karatole njara batige ko toba semie karatole njara ya nkibago to ngainera na tokire njara getoliete na njara getoliete tigabati go borimo matukara elire gaki ndugu asante sana kamati kwegure nkwabora kurwaiga nagiranire kamati gali kumbuliri tukuri gorori ndande ngwachitogacha kamatebi ya Dianah no arere gamenyete asaguru kwe livi sababu nanda semeto maitenari igoro tari nsemo no guse ali asamachara ara imolke go chansiga okay nari igora keigo okay mwancho muligiri twakire simya semambia bono no igwete Dianah goteba ngato baisa kuru basemia ochia somontole ne ncharanga endagire yago murerere to baisa kuru basemia ochia somontole ne ncharanga endagira ya nigire muriro onto ina barabe tabwatio basemio nambagere 0788666663 inere namba gotwakire simigo chaga igase studio semambia bono elitonyara ko batogo kwana naye asenchira yobwikirano asokonyara ko bagota tebinga mingi kelia asemambia bono oranyara ko ba gokomanya igoro yelinganelio lirabu togoteba asemambia bono to baisa kurwa abasemia gochia somontole nenchara
una endagera yaye nigere muliro mwanchu muligereri no konyara kabago gotwakire simigo chagaiga otomanyoto tebinga rende ngakyoroche linganelio lirabwa semba mbia bono sebali banyara kabago twakira mbia mono asebali bagolika asensemelio mtandao mbia mono sana narabwateye okay Ensoko Bwakire Ensoko Bwakire Kila homonene Bwakire biyango to kwanere mambia bono Pastor Pastor network yage bwato muchando Ensoko agano weno Pastor Thomas wenga ngagioge ndete kurugite bai wodi bai gitwewe na kuma ndete mbiamore biatora igatwabokire chinyoni chiabogirabo ya kabisa okay togenda selingana lirabu Pastor kibatyo ikirabu roto ikibati noara bamuro yo mino amura noare bono twamate yabu chamaje bune omuyegolio kana ya galiri bono nero kuna korosia maji kurumuinali kwana komanyete hello tango Pastor materi no na wana na ro yebutole na ndote mango wako no nyeko uriko enda abantu kujana abantu kera mba kuigwenda gari inga usengo ngo sambe iko watike ko pege abantu sambe re abantu barenga ko montaña ya tamanye tikende gate tukurike yo asibikire okay Igona le tebia abantu baita baitunga ba mintense ya kongero bato kongero bugima etukende yo stoje ngwaro chinga kinda abantu bakuri bakachimbe bense ya Tanzania kare abantu barenga baba abantu bamane ko igota abantu mbaka none sisa abantu ikabari kare barenga biyamono sana asante sana abantu baitunga tugwetereme chande menge ko igure ngekera abantu barenchara abo bakolikende gyons Dianah simambia bono biyamono mwancho muligereri asobo twakire simigo chagaiga tata kondo mutimuko Dianah chitri chitaike 23 tata kondo mutimuko Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi Magega ya television ya Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba iliyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchulia bono na bokonyoli bagari yabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchulia 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729
690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Tomorigere na nene ntunde na togo swasama ya turakumanye gati yali agendete kwene kiwemensi ya Kenya togo chaka ne county ya Kisii ne county ya Nyamira asogo chaka kurwase county ya Kisii mu biro bo musacho yomo uyo tamanye kainigo ikirabono nigo togete mambieri tsukorigoro imioroche ruomogonga semolio ngenyo bunge yabo basie county ya Kisii sikali kageire buna nembreli igendete gutwemensi ya Kenya kurwa chinsemo negati yali bagokwanira igoro ryo gusira kwayo manchito mulgeria noroboti rwabetero kwariganiwa no musakito Dominic Onderi turaronyora asinchira bene omubiri bw'omusacha yo mubi myaka yigatu nigoto kaimeorochirwo mugonga ensemo yali enyoge bunge abasi county ya Kisii mambia lero asikeri kagere mna nigo mubiro nyare tukaba kokosombwa na machi mbure nyinga gasene kwene kiwa imensi ya Kenya Korengana kirori nigo mubiro yotara manyikano ikaboni goto kasenge uyoro chorega asa bange batara manyanga uyo ningo yo nyare tukaba ogosombwa na macha yaiga Tuaje kogenda kuchiroche twanyora omonto leroche oraire roche oregetirianda tabwati yanga monto into mumanyeti yaya ntumaitie sarwa ekenyoreke ne kiabo nyansiaga aiga yonyego na omonto yato ka bwobuba no ato ko mwana omocho koro bwobuba na ero monyora ye yorenga machime omutwe obugegete goche senge omonto twamanya kogenda ororo babeke ngori bangusa gochara bo banyusi bororo na ore roche bosaigo oregetirianda abamenyi borogongoro iga basabire koroserigwa oburaro bagotombokira asoro choroiga asikeri batebire muna ningo no ina abana babasinyira kwamboka iri kogenda ase skuru twachandekire ntobwati taracha bana baitu bagochiere skuru nyachogochogo etaracha agerwete pi abana baitu bakogenda rogongorogoro imaiga twanyarira omonto roche seita goetere taracha kaki abantu baitu abachumbe MCA kaki chabwa mitoto kwanye abana baitu bari bakobori kaki takwanye taracha kaki mwana yote konyoro mugakoyo nasenge ndatande skuru goro ye taracha yagero chigo chenda rocha nyoro mugakoyo kaki ngakibana mbako ngukyobo kaki mbororo kyobo kaki ndobwaji taracha chinya enyagitari era ngumbuga iga para ndobwaji asa to kwambokero omonto nagongi batukoto chande getase yo to weta e porteke nikinoere pana se yo bagotambokera arati no iweta mangana ya gakitokonye abanyenyi bokurase getaseni Kenya ngoso nigo banyara ko bawekerana na korusio mubiro iga sayaiga ekerabona bari batarochie omwaba senka yabanya ko bagosawa banyako bagotare nkeri nyagitari ne gembo ilikona kigose ne omwabonya to bagosombwa na macha yaiga ko ripoti retsen kia nambe magia Ensoko TV kuruga se Kenya kiali nyego bonyansia meanya bachi sub county bunge abase county ya Kisii ninche Dominic Onderi Nyabuto Biamono mulikito Dominic Onderi asoroboti orurugo ichane kurwa ase county ya Kisii mwanchu mulito kogenda gwikase county ya Nyamira nigobono obuteneri bwe enkendu yenyagitari ya Nyamira banyara kwa bagosaba abananchi bensemeyo banyara kwa bagwesoki likomanye mebere 13 yaberire ase enkendu yesika kyomwaka yomo ase emebere ywere eyagati y'abana bamura nabo igabasacho mwanchu mulili na nigo bagatebe mebere yo nigo yaretetwe n'abanyanyimbo tutugoroboti oru
asenchira yobwikirana Asama rieta ngoro kwa David Haraka inde public health officer utenete nyagitari yaito ya Nyamira Referral. So message imbwate rero ari ase nyagitari yaito mochari yaito ya Nyamira tobwate emebere 13 yaretetwo kurwe bituo mbarimbari muna bono tobwate omobere noro oretetwo n'abasigari kurwa ase oyo orwetare orwete matutu otogete roche tobwate omobere orusete kurwa ase moya kerenyo arafu tobwate omobere ondo orusete kurwa ase station ya Magombo tobwate oyo ondo orusete we Gesima police station urweto tare 10 omotinyu gatatu 2024 tobwate emebere ende yarusete korudisi ya Nyamira police yo tobwate yende barete tu Nyamira nyagitari na good Samaritans lakini baberirwo abande babere mochari wetani umwaka oyomo totaranyora abanyene so ntora se process totaite go dispose emebere wanya goikera bono iganto abaete notice ya 14 days twarugete notice tare 10 omotinyu kabere 2026 so 14 days ya expire so totaite ko bwatia process area ganeri neri chikoria public health igere tonyore ko toda turusie mebereye toyeire ase public cemetery era tokange mono tokoira kericho mono karango rigereria igere ndo gyo kumia abantu ange bonse kwasa bonse ibara basaje biaono amarieta ngoro ku Robert Ondiek intended mangana prosecution in public health a Nyamira County tobwate mebere ase nyagitari yetu ya Nyamira County Referral nyagitari yetu ya Nyamira as Nyamira County ono tobwate mebere ororo mebere 13 ne capacity yetu ya mochel igekubogoria abantu 24 ono mebere tabwati abanyana yo kairete space ya 13 igondo tigarete ne space ya around 9 igo etanyare kobeka abantu bande bari basirire asiri tukoria na matukanda kwati uchimaega igesa kuri mebere ya congestion nyagitari gose yabire menge ase mochari yaito ono twarure notice nande twaitire notice chigweta gweta sabanta abo yo minta tebire abanyene mbarache kunyubwati bakabona iga Tomurigeria togosuka mutwe nigo mujumbe wonchale Moske Charlson choke habetega kora musangirikano bwo kubwatuka kibasari gochya saboro kiwa beach college amore university asatebetebuna n'inchire ya moyo kweneke bunango basirara boro kiwa bonsi banyale bagwikirania hakisemi cyabo manchito murigeria turanyororo botiro beturu kwariganura musakito Wycliffe Olenge Bunenchera yemo yogosira chisemi cyabana bansemo yabunge yabonchali bono nigo mujumbe bansemo yabunge Moske Charlson choke batukura chiringiti milioni 52 gochya as chiskuru cha secondary college amane university ereko basira boro kiwa bali bakurwa sensemo yabunge yo elinde basome. Talk about the single most important thing in our lives, education of our children. We've been able to get an allocation of 73 million Kenya shillings for Bonchari this financial year for purposes of supporting our students in learning. But our policy is that every child from here Bonchari is eligible to get money to be supported for the education wherever they are learning, so long as it's here within the country and it's an institution that is recognized by the relevant authorities of recognizing this institution. There will be fewer problems, we'll be having better performance. All I want is our number. The intake to university una mosike wera ligo kwanera no mosike nyali boti abana baito bara basipele university kono mataba for last year were about 50%. We can do better. Check the school tuja kwa ready by this week tonya tebe ngiga tutanda nitonya ndawa enough textbooks so tutaliwa chelewa lakini kwa mtaasari kero mwana kiangiro kero mwana obonchali wasomanda onsi kwaja kanyarale echeki yae
kako kwa na somo sangerekano yokora kana se skuru ya sekondari ya Igonga nigo mujumbe Charles Onchoke asingerabu na kisemi nigo kirachingia asokoro isege sakku nabarayibankyo abo asaba aborkiga banene beje skuru ko babana libagalinde basome libagali ko baselya gochia asinka cyabo ekyana nakege kogera beterwa na masomo. I know from last week since schools reopened, there might be a number of students who've been affected because they've lacked fees to go back to school. I'm appealing to the principals here present and elsewhere that the checks are underway because when the child stays out for 3 days, is never compensated. They can already refund for staying out for 3 days. Allow them back in school. Nigabe kabene buna aborokigo bali bagosoma University College nigo baraje konyoro gusira gwe kipase yo chiringi chiribu isano nesato nechimisano eleko baguswelya egurube ye school fees yabo. Ana bonse bagosoma University College kora mu bori mono abana bagosoma University College kro mwana oja konya chiribu isano nesato nechimisano kro mwana oyo. Abaiboli aborokia amona aborokigo bonsi nigo batero bunambye mono ase ogoikirana asomo sangerekano yo abwasaba bonsi bamwachinga kicinyororo elinda akolemere muyaye kende gyonsi kerikera chebobe batebanie no bwororo. Abaiboli baminto na abana baminto na baraiba kiregaiga. I just want to thank you very, very much. Also with the seno ojo kwanirengane ojo kwateri swali tojo kwanegaiga toye sane ngora University last year were about 50%. We can do better. What do we do with the remaining 50%? That's a big number. To went to water, you can say to went to Madam, this is in Kawanda. Our link to went to our link to went to this and what I'm here. Our MC never saw my very American language. So in any case, I think I took one. Yatakuwa nege tunevengane kong ono isore muonyo mukwane no mugako ngane ine bono nigo yatigera sabura kigo bonsi kogenda okoromukia samasoma abo elinde bachiko babantu bengencho asama tukale bosio ngoribotire Ensoko TV kuro Igonga ensemo yebunge ya Bonchari county ya Kisii Dianah Wycliffe Orenge Biyake mumulikito Wycliffe Orenge kurwa se county ya Kisii na namono kurwa senseme yebunge ya Bonchari Mchumulili bono nigo tukuru kurwa asenseme yebunge ya Bonchari na wika ase county ya Kisumu asaba saebe sokiri na kuruwe birengere libyabo igoro yebinto biriko mibya nyaltukaba bikoli kibunse no murayibwense no yokabere murayibwe kyamagia ODM bono nyagosirara ira mulodinga bagoteba nga asorobotiro liru koigwana na guchikaba bakora ase obwamegasi ekento kerete serikali kanyara ko bagekorosigwa yomo ya broad based yomwancho muligeli gosobwagale na ekyombe kyo nigo kyabwataba sabange au bale nande abalikia mangano mwancho muligeli tonyoro roboti urwa senchira ewekira. Majaina naitwa Umundi Rolex. Ningependa kusema ya kwamba 10-point agenda ni suluhu bora, lakini wamekalia sana kuitimiza. Wanafaa waitimize as soon as possible. Na ningesema kusema vile baba alikuwa anasema kama sio sasa ni sasa hivi, kwa sababu wakitimiza hiyo 10-point agenda Kenya itakuwa na amani, ile amani na kwa pamoja, national cohesion and unity, ili watu wakue within the political class and kwa njia ya kisiasa. The issues of 10-point agenda was very it was very good to bring unity to the people of Kenya, but it has not been implemented because for now we've seen the rise in extrajudicial killings within Kenyans. The numbers are not even accounted for. We have seen the rise in the cost of living, the rise in unemployment, and 10-point agenda, to me, it was a good move, but it has not been implemented. Kwa sababu vijana wengi kwa sasa hawana kazi, hawana ajira, na wanajaribu all means possible to survive in different cities ama different places penye wako. Vijana wamesoma, wako na degrees, wako na diplomas, wengine wako na masters, but hawajaajiriwa kwa ile kazi ambayo walifanya. So kuinje wanajaribu all means possible to survive. Wanajaribu pia kukimu familia pale nyumbani. So unaona mtu anakuja anakuambia acha nikupe hela fulani unifanyie hivi.
kijana anakubali kufanya hivyo, na si kwa kupenda kwake, lakini kwa sababu ya situation ambayo hakuna pesa, lakini anatafuta pesa. I think ikiendelea hivi itaadhiri ile unity ya kitaifa, kwa sababu the moment mtu anaambiwa aenda afanye, kama ni gun anatumwa mahali afanye, next time hata itakuwa mwanasiasa, yani itakuwa sasa ni kama amepewa tabia fulani, ama yani amekuwa exposed to tabia fulani ambaye hakuwa nayo before. Now that amekuwa exposed, atakuwa hata anaenda kufanya hivi, itachangia hata mambo na wezi, kwa sababu atakuwa anasema sasa niko na tactics, nafanya hivi na hivi na hivi, italeta wizi na mambo mengi. Vijana wengi wanashawishika kuvuruga amani na mikutano mbalimbali ya kisiasa, kwa sababu kikubwa zaidi ni ukosefu wa ajira, na wengine pia kutengwa na jamii na serikali kwa miradi ambayo ni muhimu sana. Wanahisi wametengwa, kwa hiyo kitu ambacho wamesalia nacho ambacho wanaweza faidika ni kujihusisha na kuvuruga na kuleta ghasia nini, rangaito. Kiangalia mara nyingi ndo wanapata kipato na riziki ya kila siku. Kwa hiyo hii itazorotesha usalama wa taifa, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wakianza kuvuruga mkutano mmoja baada ya mwingine, watafika mahali wakusanyike na washawishike kuunda vikundi tofauti ambavyo vitakuwa vinatoka sasa kwa mikutano ya kawaida, uingie katika jamii na kuanza kuiba, kufanya uchafu mbalimbali kama uizi nini, alafu unajikuta sasa kile kikundi kinakuwa kinashika chini mizizi na kinakuja kuwa kikundi ambacho kinatishia usalama wa taifa. Manjito Mulgeriana bono nigo tugusika wikasti nsemo chiabo samaro hasibona bagaka babo samaro babete bakumerana asebunge ya West Mugirango kurwase county Nyamira batebuna n'inchirayemo bagucha kwenekya bunamba chikora abantu nabego batware chinchera baguchikonyara bakumerana na gukwana burabaranyare bakora abamenyi bechinseme cyo chiabo samaro nabego baboro kibuna chinchera baranyare bakubachora barayi balia baranyare bakubekirania asenseme yo yabo samaro. Ase homoyega horeko baretamo abagaka koro ase wodi ya Bosamaro inse yo munyagetumbe Kennedy Ondicho nigo korekana rero ase nsemo ya nyagachi wodi ya Bosamaro bunge ya West Mugirango me ya Nyamira asa abagaka bene babo iwache wa enkoba bewa ritimo na kwewa boigo endabasi yo mugusi murenjereyemo yo kworokia homo bo Samaro mugaka worogongo rwa Samaro bono kuwatikana na kingurungaire na kubekire rero kobo mugaka wekinyaro kya Samaro ande naigure nayo ro munyagetumbe obo umwegeno asobo sombo wayo gotwaro chenere buye kyagara rero insoni nchiyo bantu babeire buna babeire okonyora omwana onye no mwana omomura gakobeka chianga bune enyaruka agekobeka buno omomura turikorera tofauti none karore para none karore orandonsi bona maskani asirire turikomanya omwana turikomanya omomura oyo norori ole momura omwabongo mbamanye tini ngore isemoke ningore ngina moke ningore ngina koro bona ebintu byanspi bya chandikire amarietane igondo mo councilor Kenneth Nyakundi Gisemba omo councilor kambira Basamaro gaiga igotwarira buya tocha mo buna barayi Basamaro nainde abarayi bo mugusi egera tworokererie abantu baitu kimbara kiro cyo mugusi bono are na siasa ekeombe kegeito gekoro kwa Bosamaro Elders Council igogia chagetwe noyo muito obeire maremu omugaka kigoro agokwanekere kyabagaka bo nigo baereiro byabo abekirwe asekeria bakwerana ugocha kwabamo ngochigokonya nene mono hase Abasamaro asokwane kingango kwana barerio gierimo nakeria abagaka bacheko naboiga monchori asoborai nachigo ikiraniwa gwetera ukoraga kwabo abana baitu nguje bari gosirirania mbachi komanyana no ino burayi bwaitu muno munyakero bana oburayi bwaitu bwabeire botabwatyo mochoko omonta kurwa masakume oburukanyo saria
ekera saririe oteba no burayi akurigia bwamanya gusaririe tapakeria abana bao pakeke gorige gocha pagigia kane bono turabuno muna barayi baba samaro togo choko burayi bwaitu onye twakoragire nyimbo turi gochi gutambuka tonyora umuntu gusaka kurwa ndonsipi gakora gwinyimbe turi gobekera uniform area igasa y'ubugambi bwaye abana baye abachukuru baye nabagochi gocha noyo gotwirwa mate akore muna kwani kwa bagakaba batere ina bakorete gento kieke asa maigeria yo haba gakabo chinguru inseya obino nyambane oyu beka umukia kwene kina bagakaba iga babeire bakoberekera simena gosomi wa igekerekyo bairanirie mbia mono oyu ore no koganio kuya dekrakyo yagi oyu basirete ne chianga na boigo na kiregento kigokoro asereire nga bono nigo ase wodi abo samaro yabekire bosio kwene kinga barigo chigotwaro kubageka hagati ya bosamaro ya rugoro na boigo bosamaro ya mate igo bono ibaja itura kuigeka asaba gusi asensinyo yonsi ase yabita etwacha nabagaka bagusi kuigeka bosamaro ase kegusi omoroberi bweri tukoria rero nabagaka batwacha kwa kamabuta nanto borokereri imo batara ujugokwana ase kenyoreke Steven Nyarikemune Ensoko TV Nyagachi West Mugrango county ya Nyamira Mwancho muligiriri korwa sense meyu ya West Mugrango mwancho muligiriri gotoko genda busyo na asebono abaoni abamo bali bakora bonchorelia bw'ikiduka so mu kibusongo banyarako bakonyora obosemye igoro yo obonia chimbusoro aboigo mwancho muligiriri kyombeke mekurunga avenues ikyo Kenya tukabage kurwa chinga kigo chia saba onchorelia abo bakanyarako bakonyora obosemye na nomono bakanyarako bakwigirigunga kibachikora bakora boni bichimbusuro ase omucho bosongo chia sabali mibali chisemecho nenchera ya moyo commenteng elia somo bukobo mwancho mulili tonyoro robotiru asenchira yukira. My name is Faith Kaivia Mwirigi. I'm the head of sales at Avenues. Avenues, we are a financial institution licensed and regulated by Central Bank of Kenya to do financial lending to the agriculture sector. So we are a sector-based lending institution, and we consider ourselves also to be impact lenders, because when you lend to the agri-trade sector, that's an impactful sector that impacts all the way to the farmer. So we are glad, and the most important thing is that being regulated and licensed by Central Bank of Kenya, it simply means we are in prudent lending, we do ethical lending, and we also have monitoring and regulation from the CBK, because we are supposed to be guided by the Consumer Protection Act, something like data protection, whereby if we take data from Ensoko about their stockists, that data is purely supposed to be used internally by us for the purpose of lending, and we do not share that data to other parties. So we are fully licensed, and we adhere to all the CBK, Central Bank of Kenya regulations in terms of data protection and consumer protection. Kulipa tuko na enough staff kwa hii huku hizi regions, tuko na watu wanaitwa sales officers na ni wengi, na tuko na account managers. Hawa ndio watu wanatembelea na wanakaa na stockist on a daily basis, wanakuwa na uhusiano very close. So we encourage proper communication from the stockist. In case umenunua stock na imechelewa kuuzika, maybe season imechange, haujauza, please alert our people. Na also muhimu, Enokem amesema ya kwamba in case stock imekwama pale kwa duka, si lazima ukae nayo, unaweza rudisha kwake kama distributor, akupatia credit note na uexchange zile goods na ile bidhaa inauzwa ama farmers wanataka as of now. So all these strategies tumeweka ili ku make sure stockist haizi kwama na stock na bado anaambiwa alipe nini financing ama deni. So hiyo communication na hiyo arrangement na distributor inapea stockist njia rahisi sana ya kumanage stock na financing yake. Mimi nimefurahia sana siku hii ya leo kwa sababu nimekutana na wenzangu ambao ni Avenues na distributor wangu ambaye ni Ensoko distributors, ambao kupitia kwa Ensoko niliweza kujua Avenues na wamekuwa wakinisaidia kwa kunipatia
pesa, tunasema working capital. Unapata kuna saa zenye hauna cash, maybe imefungwa kwa stock ingine ambayo iko kwa duka, na unataka ni high season, kama saa hii unataka mbolea, unataka mahindi, unasema wacha niende for that loan ili nisaidie nilete hiyo stock ingine ambayo ni extra. Sasa hivyo imenirahisishia kazi na pia imefanya biashara yangu imekuwa, kwa sababu sasa siuzi hakuna kama kitambo. Customer akikuja unamwambia sina hii, anatoka kwa duka yako anaenda kwa duka nyingine. Lakini sasa kupitia kwa avenues unapata kuwa hiyo stock umeletewa na Ensoko. Mkulima akikuja akosi ile kitu anataka, biashara imeweza kukua, na pia hiyo pesa unaifanyia biashara kwa muda mrefu, kwa sababu pia unafaa kurudisha labda kwa mwezi mmoja, miezi miwili ama miezi mitatu. So iko flexible. Hiyo pesa unaifanyia biashara inakupea faida mingi. Majito murigeria tugosuka mutweni go muraiwense William Ruto agite eseyo muswada wa magacho na magendo imeye nyumba yo barairetse kuri goro aso muraiwense atebetebuna n'inchire ye muyogo cha kwenekia amagendo rase myaka 15 niga tebete boigo nachikwenekia buna no nyambari bakwamiria serikali kwa warokiali na boigo kuba inyolia ngase myaka 15 magendo tayanyariga gukorekana imense ya Kenya nigatialia kwanete na bigo manchito murigeria turatigera chinkwana chiae egatialia kwaneta uchikwenekia na chikwenekia muna na chikwikiranirwa. We just announced the contract for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund, from the proceeds of the Kenya Pipeline IPO, will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. We will put in our 15 or 20 billion, pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest. We also had a similar arrangement where we had also proposed that we would set up a fund to deal with infrastructure development, even though we didn't call it a bank as your own manifesto did. So all Kenyans were in agreement that we were facing constrained fiscal space, yet we still needed a huge and massive investment in infrastructure. Tugosuka mutweni gwa mawaziri w'ekisemi migosogamba nyaliteka wikiranasi skuru yaba muraya nyambalia asabetega kurwachi milioni 150 ekira kigosiro bwagachi bwe hall gosenyomba yaba mura hijwera chikubakonya asogo ikirania emerobiryo au yeskuru yo nigabeteka wikenana ritkurigoro asogo chengera emyaka na ndobokoreri bwe skuru yo nabayigo kurwasi nsemo kiriye kibungiya tutumasaba litsukerire igoro manchito muligira turarunyororo boti rwa centra yabene. Omuyego oyu nigo ikiranwa amono muganda bw'abantu gati yabo abayiboli abalimu abanene b'ekisukuru ao bali abasometa se sukuru eyo amatuka magega gose alumni oyo kabeiro murai kurwa kitutu masaba Walter Nyambati umuchumbe bworogongorwa omusike Cliff Gisairo umuwakirishi w'abasubati bwe county Nyamira Jerusha Momanyi gakorokia omogokoe nigo mawaziri migosio gamba atogire sukuru eyo ya Nyambaria eyo ere no mukyo monene asa masomo. I'm indeed pleased to join you here today and the celebration of 65 years anniversary of this institution. With a track record of good performance over the years, and in 2022, it was ranked #1 nationwide. Congratulations, Nyambari. In the last 3 years, the school has had a transition rate of 85% to universities, and the other 15 join our tertiary institutions like TVETs, KMTCs, and teacher training colleges. Congratulations once again. Article 53 yeri chikoria Kenya nige kwa chinguru abarokiwa konyora chisemi egento boigo mawasiri ogamba goteba serikali nigo yerwete elio ko abana chisemi bunenchera yamoyo kwagacha ense yeito. This is why
we are reforming our education system for greater efficiency, effectiveness, and global competitiveness through the rollout of the competency-based education. To support the effective implementation of the competency-based education, we are undertaking sustained investments in infrastructure, teacher recruitment, and effecting far-reaching reforms. Our overreaching goal is to ensure that every child, regardless of background, has access to quality, relevance, and future-ready education. This is a path to making Kenya a first-world country during our lifetime. Mawasiri migosi boigoniga ireri baga na gukwanira igoro ye uniform echo chiko chanda baiboli ekaraba koira abana se chiskuru na boigo chi certificate chiri chiko tangwa amona abalimu abanene kubatekana buna abana abote baraka na chibesa. Uniforms have become a problem in this country. We need to come together, we need to discuss it, and we will get a solution. I assure you, we will get a solution to the problem of uniform menace in this country. Certificates have been kept in schools for years. You hold the certificates on the basis that there is money that they are holding. You deny the children the certificate, and you also deny yourselves the money. So it doesn't help, and it is against the law. Please release the certificates. Do not destroy our children's lives because of denying them what is rightfully theirs. And we are urging the principals, please release these certificates to the learners. Bairolere neke gusi. This certificate chiavana. Kamuranje. Chirilize liavana. Ikiagere koruwa the certificate teri era opachibes. Amagacha ya holi yeskuru eyo ayo abere gakwamete nigomo wasire alireira yogo chakubato kenibo yera chikotenero bwagachi obo. Talking of infrastructure and talking of the multipurpose hall that you are doing, which will be dealing with a number of activities including plays, drama, and students participating in there, and will be sending you the balance of 105 million to complete that structure. Jeninde Dianah was supporting school infrastructure is signed not just in this school but all our schools in Kisii, so that we are going to work day and night. Asoko korera umuwasiri niga boli abantu bonsi basire chisemi ilio bali bakoliga chisemi osemba ikerekerenga kyabasobogima. Let us join hands to ensure that we do not destroy our education system and instead build it for the benefit of our children. Vincent Monda, Ensoko TV, eskuru ya Nyambaria, ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira. Buligili kwikira buto ikiro mwali bwa maiya. Asema mbia bono Dianah. Twaya chuta tuna mangaro regati yabo nogo siri ubugima bwaya. Uyo kabera mokocha wi club amini wense team national team yense ya Kenya. Harambee Stars agurunga Engine Virat niga kwete asanya takoba akonyoro muchando bwo moyo. Kwenye yubate moyo gaite na oroyu heart attack. Yes. Alingia sigiti kiendege. Rwalidegika. Mate heart attack yakira yakonyori ukubwatanga kichinde chonsi yakurutanse. Kwenyora saa kongsano mwanchu muligili chetri chita kamera 5 na kianda magachi sai 12 chabona mambita te kubekere egetone gabu tunde tangania yali tokwira na tosa sense mu chigazeti. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Ine nuga
Wabonete betri uratumia segari yao. Betri uguchachirimo ugakweba. Betri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri itu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde urinde kwa kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare icyobutindo Mwancho murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati asebisako au akene rure nche Clinton ndi gwetera seketa seni kiago Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bumwe Nairobi abego county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Kigimo mwancho muligere lichitire chitekanye maiga ense ya moya bono mambia nigotogo so asense meli chigazeti litokoma nyingi kilikira se chigazeti ese mambia bono mwancho muligere soko bako kwa nego mbwate gazeti ya The Standard lakini ntara ikirango yoro kyo mwancho muligere twa mentro mugeni ondega ige mbura ya elire oiranire Nairobi Dianah mu introduce Panjito muligere kwegulenga omagenaro roere brateri como tonyera iga no nyeto gotebanga no nyena macha makendu tata itukoye igwaso mbiro manjito muligere akorentigana mwarigania agora gukwanye mambia bona gotebinga konye kere mburi gotua twa swimu gaiga Nairobi ngai konyari tombura amache nambe kumita
Asegete kagali tokoro kaitibo. Bumaina pia a true story. Ngaita na alenge class tribon. Tingwe baba kaboni. Basi into banyangena na ubacha gonkonya. Ibikorwe bibakaboni ngene bikogera utache. Omate na chete konyoro naende headmaster male Samuel Taracho tukani. Utimba ise ko banyora mu gwaka utimbu mate gari. Nkaenda lende nje na maite gwako utimbu karati ngakere angega abo bamaite barabuo pali tiga baka baika muino bairana. Kumbe buto ne kale metenza. Ngaso ngorelie buto. True story. Nya sawa gerete Ndemo. Yo karamogo kwana match kwanya korora kende gionsi ngo complain. Igo allegations tritwate bange kera macharo kuruwa mwalimu agatebeti mangana aywa kamachikwenyora macha kamachikoira na kisa sababu utachire ngakia macharo ekere mbule gutwe bono turateba innocent kera gotebanga amacha oboete Nairobi gane chawa to gutumi of course just sebna begete suti gata gwesibiga ne beshen ko kashawa chite ke gorugoro gali mna chitaye chiga alatari kwabwa tali muma tembu yatu mieliete shawa teli molero lende ndira konyore sima hachiro ko kwesibi nade tayano ndigi ondigi ngotebi corona ro chumuntu kakwege gachituke chicha Nairobi koligie shawa njetinda atora muntu njetinda atora muntu okay bodo tara aturwe sebabia bono kakyokuru chwa yanguru kwa chwa yantata ayanga jete banguru kupate okay waende ko boli chose na borate bumuntu yuntundo mumati igoga igatule na iteba okay iteba nilikuwa ninjira gete na maskani that is a great grandfather kwa iteba mbiyole bate karogwa kwanira bakanga simule karogwa kwanira biye okay wasimule pasta go chogo sabira gaiga ntagetenche motebi aligie nchira go sabire gekogera mbura yako cherere sana tali mbura lende bona twanjira nene mbura yero yabeire umuchanda soreke go cheke nene sana aliri mugasoka bali ngi utagajira onde bali pasta na injeni mwanjete lakini rende oinyora banda abana Nairobi rest fortunate garasa ngiririe sadaka na bakondutera nenjege ndokeke okay sabireli wachobuligereli tigatwira data sase chigazeti ichebwate gazeti ya The Standard yesemambia bono noroche egaiga se front page yo mwelio noroche omokochi oyo kabero omokochi bwe team ya Harambee Stars national team yense ya Kenya omoske engine filat no arabwe bicha yayo yosrete bwimabwaye asikeli bagatebanga niganya tukabakagwa kanse kobwatekana no muchanda bwo moyo wancho muligereli ko batebinde ayore ase gazeti Dianah gazeti kyobwate semambia bono Manjito mulgere na nche gazeti ya nega igekoro nga The Daily Nation nere gaigana ndomugano mono kwanere igorio mo birio sha buno chandira ba Kenya igegote babuno bachandire nande bagote banga rest in peace asibesi cyanyari kigosira wetera somoro birio sha na chief chwe ya nobwate gazeti ya soko boko kwao nobwate gazeti ya The Star kumbe innocent abantu abali civil servants abakolega cia serikali pepas mbabwati bakoenda ba fake binto bachicha balikwa alafu naende ngane mwamunera egocherereyo ase front page nga city yega seat of quacks half of Nairobi health facilities are not licensed okay iko toko genda nyagitari bandu bali mate process yo kugorenya gitari kitambo cyo gwanjirwa go send health facility okay teligento kerera isi lakini bona yanyo ko mate ngo ndole nyagitari manya half ye chinya gitari ye send health facilities bandu bali mbali licensed wancho muligera liko igure twachakire ntaite koraligeria yale se chigazeti echichinene se ngonyara kabanga gotebinga se gazeti ya The Daily Nation bakale gotebanga chibilioni 50 chesha chigotebunga rest in peace of ripped off wancho muligeri nigo chiachire na machi ngo kwa na manganaya oyo no munengi bwegisabu auditor general nero nyara kabaga kuru robot yuru mwancho muligeri dana ngotebya lenga chibese chyo rip off ngo chiete ne chibese chyo mwancho muligeri
togocha ase gazeti ya The Standard ngo kwana bale the problem umuchando asibakale ko babago kwanera iguru ya mache anyara ko bagakobe ya somuchyo yo Nairobi kubwatekana nembura ya toigo mwancho muligireli ya nyara ko bage kwabusa Kigali nago itabante 30 asomuchyo yo Nairobi na ugikira boni gaba Kenya 50 basiriri bugima bwabase chinsemo imeyense ya Kenya. Ase gazeti ya The Star na kwaigo mwancho mulili no gwasioli gukwara rekanire koli batabanga bali ikire ase secretary yogokorera serikali emirimo abangi bali bagurunga civil servants nigo mwancho mulili baso etase chiabisi babugata makaratasi yobututukanu imambi abona karatogo so mumugano itogokora bagenda tuli chiabisi chia serikali tuchigokorega sio. Ze gazeti ya The People Daily ngokwa na balenga shock as over children die at KU Ivaro hospital mwancho muri watanga bana 50 niko basiri ubugima bwabo senya gitali yo ya KU sekili bagoteba bono chikali chinchiri chubututu kanugote bitulenga mugano yunga ninkyo gukwanira se gazeti ya Business Daily ngo kwanerere nga ekyombegi yakere unveils body cams in war against bribery tax evasion mwancho muri bono kiare nigo yatingirie nchereko endete kubwati bali batali kwa baba wakane bango ise kulige liboniga teams neroro system yabekiru nabo igo mwancho muri batabanga bono ngo chikoba bali bakobeka kamera cyumubere bachikoba bago chitumeka timanye tienchira bachikoba bagokora baligere bali bakonyara kwa bakwaye wa maki nabo igo mwancho muri bali bakonyara kwa bafatali gwakana egento ikurukwe bango negati yali ase chigazeti echi igo mwancho muri gonyara kwa batolitogo tebe kulende gazeti ya Taifa Leo nero ntago tebya bakali kwanera igoro ya mpasuko pwani mwancho muligeli batebo gwatekana kwa bera sesemo ya kisemo chia pwani pwani tali Mombasa yoke bwate ne bwate ko chakira taita utirimbuke ko genda iga pakogende kisemo chia Kilifi moinalia asibakali bateba igo korekana ngo muchando nororo ababekire bichaga iga no mu waziri abawaziri actually oyo kabere umugavana hali ya Sanjo naboigo umugavana oyo kabere nero umugavana boniga orase wizara ye Chigosoli okurukunga mvuria igo mwancho mulili nabo wesomera umanyanga ningi kelikere ase chigazeti chutigandara chakane gazeti ya The Standard esemambia bono ni bakale goteba igoro umuchando mwancho muli bago kwanera ngabono muchyo monene ni gorora amakweli y'abante 30 abanyara kwa bago kwasa macho mwancho muli eswagatebanga ni gobono umuchyo Nairobi na namone county ya Nairobi yarua eshenene yabali basiri ubugima ase abantu gikira boni go mubaro batebekanire kwa abante 50 mwancho muli batebanga bono igabali bakonyara kwa bago agacheme chemenene nigo batebire ngo muchando yogendrete kororekana so muchyo Nairobi taliyogo chakigwa no gonchoreri kwelire korende ebagotebanga no burayi bwa bolire nabo igo mwancho muli burayi ubekire asensemeli gunga City Hall aso mugabana naba MC bago ikaranso mwancho muli yage bakalotebanga mugabana Sakaja nigo bono erusirie korwaso muchando yo asagenda tatebanga nebintu binde abanyare ko bagakoranga ne bikoletro muchando yo gendete na anemono mwancho muli iga bono bakalotebanga bali bamba tobumanyi nigo batebirenga libagalyo kobeke mirobeliemia nigo bono yarorekani no koragane ebyara se serikali ye county government y'umucyo yo Nairobi mwancho muli aigas bakalotebanga bono iga kedengeli kyarorekani kirakorekani kirunge page ya 5 kabere igebwato mugano yukorende ntetengo tebigo ikiraboni gumucyo Nairobi abantu batebekanire bali bayine kibosiri mu bwabo nego bale 25 batatu kubwatekana no robotiro liri wanyarteka bara basoki ulitukoli alengelia umukubyo elinjuma pili mwancho muligelio bante 30 bakanyara kwa babako boli gwa kurua samacha yuko nyabe jiro mucyo yo chinyomba chimisano na ibere nigo chia saligu na mache ne chinde chikanyara kwa bachi gwetana nona mache abantu nigo basiri bintu byabo bibigotebekananga chinyo chinka chimisano isata abantu batabwati obamenye batali kwa gendoro ni bintu byabo bigosalika chigali 50 ne ibere na chiro chikanyara kwa ba
chiko abuswa na mache chikagenda igaiga nabo kurigereri orore gintu kirito gotebangi aftermath yo omo etoigeyu yareta ta macha mange aliabeje taso mucho yo mwancho murigereri na anamono mugano yunko bande ngo yobwati goikera asepechi ya gatano limona gatano kabere muno ligereti chigudi chibangira abantu bakona kurigi cinchira bachicegaiga elio mwancho murigereri manye ko gotebia asinchira wekantiga ndara Dianah ne libagara gotebi ningi kirese gazeti ya The Daily Nation. Manjito murigeria abana bachika gotebianga omugano manena ase gazeti ya The Daily Nation go kwanera igoro yo morobirio sha na chibestia bete chigotume kabubobe asaba gotebanga bono rest in peace kuirana ni gotebi kolene saudi yo minto innocent ya kwanera igoro ye toigo ya bete ge kwene kiwali tukore ijuma ega somo chio Nairobi nigo ndaitenda kumanyinga abanta bange banyate bagusiria magimabo bagukwanira kuro chinsemo au bantu bakaba bagusiria kigali cyabo enibe nyingi kabake gusurirwa se omucho Nairobi aigamba begete bakamariete y'abantu bari basireti ya magimabo babegete chinsemo kiriya cyanyarete chikonyoro mu chando monene ase chinga kicu chimbure nyinge no mugarora se page ya gatatu ne page ya kabere asiba gukwanera igoro yo musayo yo moboigo oyuri myaka 39 nerobete gakonyoro muchando west mekerale gweta chinsemo cha Nairobi agotebanga nigale gweta nabanta bange mbale ngoro bali gweta samacha yukolende akabanga nigata chewaya tale korekana samachi kolende akabaka kagwakwa no muchando westima nagusiria oboguma bwaya sibano mubiro yorasumu inkendo ya masomo cyo Nairobi litsukolia rero guchikokorerwa postmortem naboigo banyare bakoliga chinchera baguchikunyara bakomwenia uyo mwabo habange gaiganigo bakorera bagosabe serikali ye county ya Nairobi ko babwatokera obokonyi kolende boigondo chigaiga baraingo kwanera bali bagotebangane nchira yemo yoko inyolia baraikurwa se county ya Nairobi unembura taliyo mobasokano kolende bintone binge biganiriko korwa se enchira ya bene kweneke nonyena machali nkonyorara se akonyaraga kogenda sibagotebanga gentekenege kogera machali anyaraka gutoka asipara nechi chisiwe chinyinge koigorerwa chinga kichimbura nabayigo bagoteba manjito murirenga chingoro chiria samachali yaganiri kogenda chinyinge cyabo nigo cyabona boichirororo macha kunyara kagotigera ase chipara aigara abantu abange bakorera buna basireti abamwabo buna babo abo wikira boniga bataratoka naiga asomo cyo Nairobi gando cha chinsemo echimo chia industrial area bagoteba ngo wikira boniga niga abantu abange bagutumio bwato irikweneke munangukira nabashyomba cyaba ikiagera nigo amache aitira chinsemo icho utanyare ko weta kolene ndaitenda tigero yo minto chwea aratutebinga ne serikali ya county ya Nairobi toro komochia wetera ase etoige yabetege kwene kugwa gose nintu abananchi tubwatama mocho ngolengi Dianah ekwerendeye it's a collective responsibility patirende engane mwamune elinga omonto toligerereti ne chief executive officer we county ya Nairobi yore Sakaja na role responsible lakini dende no standard ya morukaga bute problem tali yarubika ole the problem oyinyolenga city yega karo yalenga koba plant ebanye planeti abantu bara roughly 2 million lakini boniga oroche the population ya minyo kilo bakerochi 6 million plus now kero koligererie kwerende yega oise gweta chiaba kirimani kireresho rugoroga chipiruling ye chigasaine kwaga churoro timati nakina watainga sakacha nere na ndo koligereria tomwa magoso make tumanya kwa amagoso ande serikali enene ngo wa proof chi building chiri chiagachu kero chi building chiri chiagachitu chiagachirwe kero koligereri kireresho kirimani chiaba purupuru emitaeli ni njabwate amachikabo alia akoba govern like bunangorora purupuru ya temira ku maintain togo chicha ochaka kwagacha a store building lakini in future ndo kumanyonya kirereshwa na chiabo kirimani bachakire kwagacha now mbali gocha bato tebia karoko beka chi building chiri chinene emineti kwa house ria banda bangororo the drainage system yarongo expand nobody talks ngaki kanga drainage system yaba expanded
tunyora kara keigo te president na chorete Bishop Margaret Wanjiru akamwa atenenerete Nairobi Commission to konyoroka innocent Nairobi River Commission EU naende yarenge gochikobar task dikoligereri ngaki orocho roko ba cleaned egere no na macha ajwa minyoka eligereri te sewerage nini problem eligereri ngaki era baise ko recommend abantu mbali bagachite chi kwerende amali mali tokoroka teripalian lands kwepae kanga macha bwenerete gweto kwanyoro muntu abegete ekwerende abegete building ororo ekwerende commission yiyu nero yabwenerete koligereri naende ngaruranga niko konye ba kageire ngane chikoywa gose nechi gotumeke budget ya 50 billion koru abuntu anakorora gente kiga mpaka yekire abantu bagukwa because of drainage system etaiyo amachanya ariko bakagweta so karoko ira nase sakaja karao campaign na to promise tina ndale gutumia FRS ugete itawak bondo mati flood sia minute itawak gekogera ekurende yaye obo maene mbulinga this was a failure sana naende mbobe gekogera abantu basiriri obuguma bwabo properties chiko bachigo sira ngwaro chegari ekogenda so onyo muntu utabwate onyo muntu yobwate third party insurance igeminate ngagari yeyu taakora kwerende taagwakano so negento kerachi kuligererigwa even the serikali enene echicheime erorenga kiago konya not only no Nairobi no ene chitown chichinde especially kuligereri abantu bali bakwagacha chinyumba angena roche gose emeweli erosiri asa macha bwenerete gweta Onchumuligereri kera togendete kuligereria ase gazeti ntategura kubekira ase kirengaga igani ndoche bagoteba mubaro bw'emibereri ya nyarako bagikurusigwa kurwa ase chisemo asumuchiyo Nairobi abantu 25 batatu mwanchumuligereri nigo basiri ubuzima bwabo ase 15 bale abasacha nabo yigo batatu bare abasubati nabo yigo emibere 12 yarusetigo ase semeli ya mukuru kwa njenga etano nebere karusi guchinsemo chia madare nabane bagarusi guchinsemo chia kibra nabo yigo mwanchumuligereri abantu 30 bakanyara kwa bakoboli wangikiliyo mwanchumuligereri kiasalikira so muchiyo Nairobi chinyomba chia salikire nabo yigo muna nagotebi chia mate chimisano esatu nchibuga tyo bamenya semambi yabono asbagoteba chigali 52 nande umubaro yutura eneki ubwonsia nigo chigoteba chia salikire chwa ya usekuligera ligaiga county government yo muchiyo Nairobi nigeganetie chi billion 25 nyale ko bagekwaga che drainage system ire yarabe kego konya ensemeyo abanke naro chibago kwanira bagoteba umugabana bwe county ya Kisumu okurukunga professor Onyango iganyorete county nero yabwato muchando o drainage rekira bagoteba nga within chinga kichia yabera sobora yotemire kuri solve muchando yu mbura no yego tukisumu teligo salimono buna yaga saliria matuka mage atebekera rangu mare ngororo muchando no lengororo with drainage ase county ya Kisumu mbure ya turoro banyorire nga na chitaka invest ya sokoro si memberesi koranga ki drainage yakoba ise kuligeria ase gatie bintu bilion mugabana bwe county ya Nairobi musikesa kaja irete oseba ba change ne serikali national government no koroseli with drainage system will this point out thing mugabana was right kwenda na some responsibilities oroche budget yabekire mos 25 billion maite 25 billion ni china bachi gosoka gose chibe created lakini mono maite naro tigatora roranga temoro leadership no sende maite ba antu batiga otatenga totaete koros chisiwe while ayebuye ko gasaine ntobwate department tenenerete amagacho Nairobi gaiga abantu bachichane liaki baenda kwagacha chikorofa ase chitakoletie kwende asoro chirore chitaganeri ase nini asoro chirore bononya toko chakere bindebyo ngakioro chora chikokonye kwerende yiga another point etalirirated ne timati kose kwarorire nabongo enda ngakebicha wonige petrol station nere kwagacho pipeline if anything happens
timati go sem president Ruto moko cha go blame go senaende nsakaja who approved because a wall ebunete teiga na boro se dirisha yo monto menyete gari ngo approve teiga ntobuneke kendererete kwagacho pipeline sukamotu wake kwerende ngwaro chegente kesi inki yakolete yari gusamba tragedy yabete kesi yari gusamba abantu that is like 100 totebara roughly 150 meters from a petrol station ye kwagacho koko sukamotu wake onyore disaster aso monta agachete a plant yoko feed chigesi gatigat residential asa abantu bamenyete so anye binte biga ngo approve todo taingo bwate chibas chokoro si sewage lakini abantu baoga baendererete nini wa approve asenale chinyomba buna nako example buruburu buna bagachete chinyomba chiri bagacha na bylaws chiko gavana chinyomba chiri bagata abantu ndota chinyomba chi motiri chinyomba gwetani chi frogete naende kabaiko that is why roche buruburu ere clean tabugati a lot of chaos okoba batemire comment ini ekwerendeli the same case rogora lakini wona abantu bao bachi bateba agachaga bachi bateba agache petrol station kole binte biga bikolipuka naende oche kogunga toe anata billions choko bwati abantu abagache tichikwende bo igorona roche ekera twali koligereria samaya eskuru ya mekuru kukware tiganye kwa na selieta debria embra twete kaira matobe abana bari gusibia bakubunyire si drainage ya saletie oboroseka so ase chiskuru batise koligereria liese skuru eliere korogora muntu na chitakaga chi high rise angisa toiga oroche ndoleru ari gutirimbokari akaruonjora gajaga ko mutaro ya garosokia akanyora sakwa gacha actually togoteba ngane disaster in waiting asa magana ara mange gaigo mwancho muligeli igoro ye county ya Nairobi ebinto bya kwanero gaigegente getanga ninkeli bagoteba umuchando monene nigole asoboro libokurunge drainage system gento gya kaberekere bosi obwa mangana agendeta ase amacha ya nyareko bagoita abantu bagoteba siasa nigero rumwancho muligeli gento kende bagoteba nechinyomba chigendrete kwagachu chikogenda igoro totenga sky scrappers chi building chikogenda igoro mugano ole sepeji ya gatano limo na gatano kabereti manyeti goseno ole se gazeti ya The Standard ila zendi kwa gijo iri engakirero waititu atebetenga nyomondo kagachete angena roche motagore nyomba na bomo gosuki you can change the course of the river surely gati okay chwe tatabia yale se gazeti ya The Star bade simbambia bono gazeti ya The Star ndoje ngabantu na bale exposed ase ngakikwaro kasivo safandiseke kusi abakoli emirimo be serikali abalimo be serikali abantu nigo bakare kogenda balikwa wetera gotatwara amasakara gusego tatwara chi certificate chiri chiganirie igo kwerende ngaseti ne ligerereti ebintu bikorekanite gaiga naende kero kuligereria ne chi ministry chiri so sensitive mbatebete example batebete kurwa eita chi ministry go se chi parastato chiri chi serikali asa abantu bakulikwa igo like Kenya Revenue Authority, Kenya Medical Suppliers Authority, the Social Health Authority Juresha, Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, Kenya Meat Commission, and the Kenya Bureau of Standards. Negento geko gechia geko geranga abana baroko nyora bali school wasaba graduated lakini kwa nyora kero kende ngabarabo mbali go kora kwerende mbali ko nyora chance chiokoyo wa emermo bakoleke ko geramba bugate nini purpose ngasete atemire ko ligeringa chitigirie chi nyinge chigo chicha ndam sofu totebe obokurumi gekoro no bokurumi munda akora oendo ngainereri ninkolete kurwe university gete ndo seli certificate gabundi kerwe emermo mungwana nare gaiga otemire ko nyerigereri inanango tati chigasi chichi nyinge nonya chi obokurumi obo ichirororo no bongainereri bwe certificate nchiringa ne chigasi chikoena nwa turu ngomanyete ase serikali ose god father ki obwate that is why no nyane PS ke gotebanga Public Service Commission
ke goda ngapa end of March mutinyo yoiga ngo chibale ko butabanda bali kire gwetera batabugati chi certificate ego chikobega asienko gekogera abantu mbaro bale politically correct neri umuntu amanyetenga njende tirega na waziri fulani gosende tirega no muntu getomane no gokora gosega status bono ego chikobe kon muntu iko mubuta gekogerere na amanyetenga numo wake simi anyara ko bakagutiwa ne kwere ndegendererete sana gekogera ekwende Public Service Commission Chairman Francis Meja agotebanga na ne problem ye ego changia kwerende unemployment eyue ko motivate umuntu ogenda kurigia makisakarando nsio foji egero chago kole kwerende egasi bon tumaye go chicha Meja nere ngobuli wale what of the verification ngiye ko era didio montale this paper si atalikoba verified baboli umuntu oyo ngwa kolete ngwa somete school gete abata nga system teyo yabekiru oranyara ko bakokora online vetting eli ororenga masakaraya nali genuine usaya nali genuine lakini no sentiti ndi kwagiri na gentekyo gekogera onya abantu bachire gasi kurigie gasi mwata eta abantu mia what is the difficulty koboli chi school chiri omuntu oyo twango record na somete gabo gotoira ne parking esa getinere go chere fake yo mwana getotomwa chwe tikatotebe kumanya authenticity ye certificate yo mwana babeke system chi school chinde chiasie kiro abande basomete chi school chiarenge totebe for example chi academy jira abana basomete poni goge ndoro to guchinyora oko ndoro nyore ni chituka chibekiro chinyumba bandi basoire bamenyiroro bono nabo konyora umuchanda igento kero kinche ngoteba is not a shock atalibu gento kegeni as a public service ko sandons useguli none gara tuguli kabanya nyimbo baitu we really employing abantu ali bagwenete no na makitoko iroro kwanyora umuntu paka boni ni manyeta abantu bakurangirigwa Joseph taliyaye chitaka gole certificate y'umuntu akoro kwa nyarebe litaliyaye so muchando yo igole systematic na I believe ekaraba ko vetting yengo kora bale babe ready ko chiko face bagateba worms tiri chikoro kakurwara because igenteke concern abantu abange mbale kirasime bakosomya abana bakurangiri Dianah lakini batali Dianah chitaka bae certificate bakanda bakaba bali nje nima eto muntu oli kirasegete tinda etigo kwana banganya njera bachiko ngibiboko ibona batoko ligeli abanyenyimo ko letaigetinya taigeti kirasinye oli kirasegete lakini certificate yabugate nkaete mwiso kwenda neki na omoko nyora na bebye kaineli ya neki egento kera mwakisiko skuru eli ali keire gali tamanyiti asere okay bachumuligere litogera na sepeji gatatu ya gazeti ya The Standard yasembambia bona bakale gukwanira igoro yoko bekugwesei igoro yechibesa chiri chikuru ngachia National Infrastructure Fund chyo mwanchumuligere bona bagateba nigo chiko chikoba chiko konyense ya Kenya kwagacha oburosobwe ebinto abo bagateba nigo bono chiko chikoba chi trillion 5 na nige serikali yabekire merobeli emyaka 10 gati y'ebintu biri bichikoba bikwagacha umwancho muligeri nigo bachikoba bakwagacha chibara chiri chinene mwancho muligeri banyara kwa bagwagacha bitange byereru ndabo igo banyara kwa bakoros chiport ase chi gali chigo nyara kwa bachigo ikanechi gali chichomulero nabo igo nonya nesensemeli chimeli chigo nyara kwa bachigo ikilie mezigo mwancho muligeri bachikoba bakoligerelie encherense ya Kenya ekonalia umuliro gose chinguru cy'umuliro gocia saba na inchi nabo banyara kwa bakoranga banyara kwa bago kinie nchira bakenya bakonyora mache na kororanga nonye nobole miboli bugo tumeka mache bwachakiwe mwancho muligerelie gati yabo na ndo murai wensabegete bosiose ikiganche gekiaye no gochikwa bakwagache bitibye chindege nabo igo kuligerelinga ense ya Kenya yanyara kwa bage koigora nako bikoburuso bwo gukora obonchoreli nabo igo gukora inchira yabo yo kora obokoreli gwetera asesemu mtandao kurunga digital infrastructure and connectivity umwancho muligerelia iga
kunyara kwa bari bakwara sase bwanko iga asobwa gachibwe biti getigia Jomo Kenyatta International Airport mwanchumurigeli nage chikabage kuligeli guga iga aso mwanchumurigeli umuraibwense atebire ngabono egatia ali bachikaba bakora no kuligeli nga banyara kwa bakubeke bingere byokoro kinse ya Kenya igetagete kogenda umulia onye konye gokuigwe nkwane kurunga Singapore ano oboroso bwa chakiretera bagosoma CPG ya gatano gatatu nyara kwa bagokomanyanga ningikeli umuraibwense anyara tukaba gateba Dianah gosinubwate mugano USA gazeti ya The Daily Nation egere tumbuli mabuli yabere igana choya neraro gosinura se gazeti ya The Star se gazeti ya The Daily Nation innocent to iyo mugano yo labda tetora choya arakwanira mayo chigotebiri tukuri choya ese iyo muraibwense no era ese ginera ese ya National Infrastructure Fund teyabo ndondo cha nese ya next year yokoli yobora ibese kunaba pangete okay innocent ngagete yarenga ebisira kena mangana y'ikibesenti sega igandoche aiga mangana intise nabo muri yawe somera kurenda igandoche mbabigeto mugano yo ase abakoroke buno murayibensa bagetega kubika essay kurende gatiye ya goteba nase miaka 15 na guchikwene kebuna nachikolenta magendero imensi ya Kenya asa otebanga gwetira se miaka yuna baraibara beriroro tubaraikirania ndonsi nabo gotebanga balia bale bakwameria serikali bono ni chinga kichinde banyari bakomwa chingaki anyare ka gwikirania amagendera yo nabo igo igatiye bintu biri ataite wikirania imensi ya Kenya haiga otebanga igatiye chibesiria uchikobwatoka ni bilioni emerongevere ngochia se national fund ejo kwene kia munangu chire kolenta magendero kurwa county au mense ya Kenya ngaito mugerigina bagwe somera CPG ya 14 mwacho muligele sencho chia mnyokire na gosoa ense ya moni chitake 35 ne mwase mambia bono kwere na tolengo tebinga kie serikali ya tumikiri bilioni 10 asechi sabali ya niga asioli guno musubati okurunga Margaret Nyakango oyo konyara kabaga kuligere linga ake budget ye konyara kaba geko bekirwe birengo ayuna yale se gazeti ye kurunga the standard page ya gatano gatatu nabo igoni ngotebinga kichinga kichomwelio chomo bunge bwensemo ya Kaspul ongondo were nere chiarenge ase egazeti ya the standard bineli getetimanye Dianah tokwera na ningi ochikotebyo muligerije Manjito muligira tokwera na gongo kumanya buneke amakia ODM nabigo UDM baguchikumira litskolia lero nabigo buna team ya Linda Wananchi hiyo krauna Edwin Sifuna Babu Owino James Orengo negatia baraibande bagotebanga tibari ko chikoikerana asige kare kigo chikokolekana litskolia lero ina katia to chikosanga naye nabigo chikotebye buno muroberio Social Health Authority chibes chabere chigo tumeka bobe nabigo buna ndo chikaiga bagotebanga omuswati yo makonyora bana 10 asomwaka wetera somuroberio chief nasha asobo tutukano igo mwana nakaiboire abana mbakaiboire chwe mugano gitogonyete kurwa sore kara tokoirana nimjiko batainga kiruto wono nero Jose Mourinho as politics ataite gopanga tutawapanga opposition mancho muligeli aigane Ensoko TV togendo mutimo ko tokoirana to chake gote bimegane yo senchira gwikirana Eye ni Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground.
na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@java.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate umwancho murgeri Ensoko TV ntabe tokoretera amangana magia buna twateka kurwa igaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni Ensoko TV oboroso womugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyore bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebi Totarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Eye Ensoko TV oboroso bumugusi Mokabora igerango Murigiria tokwira na gazeti ya Daily Nation na gotebingo mugano ore ngororo monene na no mugano monene actually kuri gazeti ya Daily Nation ogukwanira igoro y'omurubiri sha Social Health Authority oyitimaitirwo kiraboni yekerongo kuboria ngako kwikira nenya gitari kunya ruko gokonyo gusona gokonya timaiti umanjito muliro sogokonyire akine nabawote ya somtanda itu nabaga sinamba ya studio aigano ba kwanere gori ekibese cyabere kigo sira wetera somorobiri yo Social Health Authority bawote banga 50 billion bono nigo cyasirire nandi tkondi yo kirabe kikoirana gose kirabe kigokorerwa obonengi bagote banga rest in peace ne kesi ekyo bagote banga off ngerigo chikoiranirwa agukwanire gori ekinyagitari kibekire wekiraboni gachikunyara kibese kolendi kinyagitari cy'umwanci itomorire ati ciyo nago tebetinga ntubwate kisukuru kitayora kibya serikali ngo batukere kibese ndo bataborokiwa bakonyora kibese kolende batayasi kisukuru butagotebanga nechi skuru mbeo bono ntubwate kinyagitari na kirocho kitayo kolende ngo nyara kiri kiko bwatukere kibese ico asega seti ningo bagukwanira buna kibese icyanyate kigosira kibese kindi kikoro kora somorobiri o Social Health Authority oseto nkwante abodio tenete magana yeke gancha Social Health Insurance Fund oyokoro kwanga shiv bagoteba buna babire bakubwatuka kibese ucyase umurobiri o Social Health Authority korende kiba nchiaba chikotumika centre ya bene nabego Social Health Authority yakana inga chief teriko ba kibese kibakunyara bagokwanira aigaba igongo kwanira bale buna kibese chikotumika ase kinyagetari chinde chikongaire lingo muswati oyomo nigabereka wikira na sinyagetari bakonyolira bana 10 mwajito moligeria somwa katimetinga nkero motienyi akonyara ka wikira na sinyagetari onyaraga koibora nabaigo bagukwanira igoro yo montoyomo gokorerwa okubaruwe nkoro marakane Muna kibese ikikonyara kigosira nabongo kikogote bigo yo mugano yo ra gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 2 aigani go bagote babuna chibilioni amerongebere na isano ne monuguta isano na isato cyabete kigotumeka senchirembe
naboigo ekiombe kirya Social Health Insurance Fund gusomoro birio yotenereta mangana y'ikibesi chikorwa amoro asensemo ya sha bagoteba mbanyati bakubwatuka bilioni isano na ibere nuguta isato kolende sha nero yateba bilioni banyati bakubabwatokera nigo chire bilioni isato nuguta isato arayungo cyusangana ari umwanci tomoryeria ndarayo minto cyo yanyarika ukwanira tena gotebye gati bilioni wesibesi bagukwanira ona cyanyare kigosira aikase gazeti ya The Nation go bagukwanira igoro y'kinyagetari emerongene na isano chitayo kolende cyabere chikonyora kibese icho chikobwatokera kibese kurwa sense media Social Health Authority cyanyara chinyara chigo ikirani abarwaire obugwenya nabego kubwatoka obokonyi bokubwatoka amaryo gase abarwaire kolende kinyagetari cy'umwanjito muryeria bagoteba ngati chiyo nigo cyabere chikobwatokera kibese na koetera sobu nengi wakora tunekyo megia DCI bagoteba kinyagetari cyonchire registered na KMPDU kolende tichiyo KMPDC yekoro kwanga mwanjito muryeria nakyo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council ngonga kinyagetari icho enchiroro na ndinchira approved lakini chiko ligigwa tichiyo ngotoko machia ne kiombekyo gosene serikali gosena barwaire ba manjito murira gosena ba nyagetari bali bakora sinyagetari icho chitayo na baruba tayo igonga chibese chibagoteba bula cyanyate chigo tumika ase chiria chitagana iriko bwatokwa lakini nchabete chiko bwatokwa echire bilioni gaiga chweya ndaito mugano yoyo kwanira kibese kine kinyinge cyonse bako kwanira bali kichi abete chiko bwato kwa usese kinyagitari kitayo offer payment neroro goshia se kinyagitari unapproved nagotebi ngo muntu ko barwe nkoro marakana serituko lakini bakubegetegaiga bagotebanga onsi no bokora asibagotebanga bakomongi no yo makonyora abana 10 aso mwaka ejuwe kolenta aso ase omwaka konyoranga abana banyali bakoiborwa n'abantu bande nigo bari 6392 bagotebanga ego bakoirora nabigo murobiryo yo chief gose Social Health Insurance Fund nigo bagotebanga kibese cyanyale chiko bwatuko gucya sinyagitari cyonsi ase ensemerio koibora nigo chire 148.4 million kolende chitaranyara chigo tumeka bya bakoteba egati ya buna kibese cyatumikronsi neri cyatumikira senchire liembe na buna kibese icho kitanyara chikwirana cyoya mate ya nambi yakwa bikira mangana yu karokoranga umuntu akobaru kane lituko nandene nkoro ini nomo kapsa ase bintu bituma biko korekana sense bira korekana na inde bibe sacharite yo ora kolerukane lituko manya process yo kolero muntu sachari kitambo momo prepare doctor ni bwate team eli go prepare omuntu yoiga emobe kama lyo gali yo gokore kwende yoko rara kero kenderende touch kuigu that pain bamayo chaka gukora surgery bakore kurwabu omonyagita umurwaire atimoke amanya koirana into consciousness litu koma eteriali okay record inde kwa kwanire gabu omuntu gosomo subati konyora abana 10 asomwaka umwaka I think again to kera manage na ende taike innocent senere ko nyora pa 1 month 1 month ya rarera na ta 1 month tota 2 months igo no ni sesera agende 6 go 5 times kerete mete omwaka so you can imagine omwana obwanera tabu kuliwe metieni kianda nda lakini in Kenya ya very possible omotieni in a month kero omotieni kero motienyo mwana nkonyorware kero motienyo mwana nkonyorware ike nenjere ya moyo go falsify record go sokongainereria chi record chiri chibekire nyagitari eliegere like bono buno konyoro mwana na inde igomanya ntorachicha na bora nyoro mwana uyo ari konyorwe enjera ya cesarean na ero bakare goteya abantu
egere onye a patient ya morocho yo ocha 10 times egere onye barenge go demand 60 ko 65,000 kurwa sa serikali litukeli ba demand lirenga 650 because igachicha 10 times. Ego ntokende asichibesa chigo sirera Dianah ngwaboliri swali gabo. Chinyagitali nchire eligible yani eyemanyirero nyagitali totebe example kuna Kenyatta National Hospital. Na leo tebangi chikoro kure 43. Chabo kisiri rifaro chinyagitali chine nabantu bakogenda. O mane mbolinga keroko endo okonyoranga ase shaye go sebese ye kwenerete tumeke. Ase possible gokonya abana babiaru 10. Bese iteligochi yatume kororo. Nobo nyagitali boigoire kwirende gantu aroche karo kende engaseti ebichi yakire egiosi kigete kenga kyakanyure chae kare ngeine nyagitali egere besa yakora kibarosi records ebesa yasoka yale gochikokonya lakini twege ntongo metinge linga chinyagitali echinjira sepoto ekera chibesi chikobwatukwa na chiro chia bwatukirwa nande chikoro kwa 43 hospitals ngotoko blame ekwirende inene sana the system kwanza na ndo nyore ntwaro system ya SHA njato cost 30 billions of shillings yiba maetenga nerera chikogeranga nto ngainereria gosend ngainereria bonde mbobororo egere beseye eikere omurwaire oli obwenerete konyenyora lakini mbobe sana ngabantu bachandegete nyagitali chibes chiro chibwenerete kobakonya lakini chiagende mebuko yabantu chiali ogoigo mugando yu bwe omangana SHA na nemono chwe why enough we do mugano ikora comment too much nelinga negento kondo chero gukumisana kera bali beire responsibility baligere linga ke SHA gokora emirimo kwanyoranga chinga kichinde bagendete gotete umurururi uyu kurende kera bono bunengi bogosoka abakora umuchandoro gazeti ya The Daily Nation yote banga 50 billion rip off ichinejo westiena nire gochio mwancho muligeri gochia saba antu bande bakonyara ko bagotume ko bolimo bagotebanga banyorira abana kiro mwaka lakini bana batali konyora bakorerwa ko barwa gutayo abari muna barabungorera bakaregoro yo murubeli yo SHA musibati yo mugurunga zena makoha wesonga niga kagerio chikobaga konyora iga natakire konyora umwana na namonyorete of course kurende litanga ni igaru mwalimu gosomorokia banganyi kuna ubachako mutienyi uli olengo 12 go chiko gosora January banganyi tiku December baga December baga nali banganyi tigwe bakaruminate bagachichaga igasi bakale bateba niko bakale gwetereme chando jibil chianya gitali niko bakale konyora umuchando mwanchu muligereri abateneli bali bechi union chirichi alenge chyo kuligereri amangana ayo na ndabona ubuncho kire korora bakoraga serikali twakwanete chwe ngane yuga iganyoreta bandainga the government policy alenge ngaki alenge ngaki eyo toga question onye SHA by that time yabwate challenges na ordinary Kenyans yabande bali mu bagale kora sana page ya kabiri gukwana balenga kibagendete gwetera seme chande yu bagoteba nga nigo batebetigu bagosoa SHA bachikonyora better benefits kera bakwana nyagitari bagateba mente irwe bintu bindi bachikoba covered kurende boni go mwanchumuligereri nige kwamba kororeka no muchando yochire igaigango kwana bale nabali mubagendete gwetire mechando abange basokire nabo kwanera ali bagendete gwetira igonto go kwana mange kurende nabo gwesomera na kumanya gikelkerora kiombe kelige gose coalition yeliye kurunga azimio bona ya mwagire chitege Junet Mohammed na Ali Hassan Jo kurwa soboraibwe enseme yumwancho muligereri nigo barusetigwe ase boraibwe azimio coalition gati ya bali barusetigwa no mubunge Junet Mohammed na boigo oyo kabeire mu governor bwe county ya Mombasa Ali Hassan Jo na boigo mwancho muligereri umubungo mochole Sabina Chege na Abdinur Farah abonsi nigo barusetigwa asibanya tukaba bakorusigo na mabagabo kwa na ngochia sabande oroboti urwasogetigu no mo konyi munyakirogo bweke ekyombekyo kia azimio go coalition yeyo deputy leader Kalonzo Musyoka niganya tukaba kwananga nikabanyare kwa bago ikirebirengera libyo kwa rusio rabisi ese kubwata batali kwebwatania na ali agene iri umwanchumuliri gati abali banyorte libaga Karoli Omondi nigairete libaga ya Junet Mohammed umwanchumuliri nabo kuligera lyore ngakiazimio yakolire ama unchuliri kwigwete Oburu Odinga oteba
azimio gento ngebwente gokora totayo na ande se statement ya gasuka busia gateba azimio died long time ago wana bo maunchuli yoborai bwakorekanire ekengiye go portray yase united opposition still wachi gutumika azimio bune entity yabo yokugenda busio batati konyo bwatoka batati konyo bwatoka nende coalition yeyu ngabuna ensemo ya UDA batemete go bwatirira Kenya Kwanza coalition but coalition ni chibona togo ikagochumotwa it is just a one day batoire gente kyao okay politics na berego torue azimio la umoja mwanchu muri nabo wesomere page ya kabero manya ya gendreta tigandara aba nande libaga na barababo Dianah bagote Dianah muganondo bwate kuru ase gazeti ya The Daily Nation yagarito yokwa na sobwango aigando che ikiama kia ODM na gotebia ngane ikiama kia UDA naroche Oburu Odinga tebete igoro ase gazeti ya The Daily Nation na somete igare gotebanga Sifuna Sifuna tara igate betenga banyorirwe ase nkwane libari gukwana 10 point agenda igobaganiri go kwa twale nkwane ni kiama kia UDA kitari kisano na ibere omutinyo yotole kuri no nyemba cyetigo chikwana babeire bakonyoru nanda gatebanga bono kero mugati expire tori koliegwa lakini ndo Oburu Odinga natebetenga mbabwati mbero chinde chonsi rochiga gali tukulia lero gochibari gutwara ko umerana kore ndete gotebwa nga Sifuna ne timu yae zibari gochikuikirana bataba ne boycott karoro mwanchumuri page ya kiandai gazeti ya The Standard ngo kwanere nganga kia serikali yabirige gutumika jibilioni 10.5 asogotara asense mwanchumuri ayadiga sioligu no muswati ogurunga Margaret Nyakango oyoro mo controller of budget asakale goteba nige serikali gutumika chibes chinyinge asijitaro negati yabo chinde batebere chiko chiete jibilioni 20 asikili bateba chi insurance nabandi bagateba chinde chia chita sobulendi chire jibilioni 2 enuga taibere mwanchumuri jibilioni kianda negutaisana isatonda chire chikagenda SSML ya State Department for Internal Security nabo yego mwanchumuri chibes chigotumika abalimu baganyara kwa bakoyegwa nabaro chibes chiabo ngo kwana rega iganga kibakonyara kwa bagotumika chweya etogendete gwitira etoigo itabantu etogendete gwitira nchaligo itabantu but travel expense 10 billion in 6 months tali umwako mugima na ndende ndege bagutumia innocent na Dianah what's a billion 1 billion 1 billion shillings nje ngorwe sise word moto dropeli chibasi chiororo tindo chigose ndo chigoli chigasi Nairobi 1 billion ekotorosa lichipara chiria kule etwagajiri chinyagitari to standard in fact naende utakekero muchina boko upgrade nyumba 1 billion in fact in other terms 1 billion or 1 billion boniga ovenere to spend 83,000 Kenyan shillings per day for 33 years umanyogo kunebesio nkia korali ni tukonga 83,000 Kenyan shillings kwa manyako yu twarwe peje ya momina 50 billion sha twajire 10 billion chitumigeta ase travel traveling State House naro chomo ngwana kete kakwa kiuta tionye gento kubwanerete koni watali Kenya Pipeline Company State House yobwanerete koni because yabeire a liability yabeire chikonya comment nande oinyore liri Janice bakoenda into korobekana korobekana mbate bete ebintu byari kubagechi ekamakiabo nkeli chiampi cyari gucanga kibesa kibugoletina n'ekiguni bakaboli ngai mokorusa yanyaye kuwakanu 1800 mutini ngai yokorusti kibesa kigobogoleti ne kwende n'ekiguni so excess yeiga yogotumia kibesa ngokunera keigo ense ya Iran revolution inero yarenge 1979 kero baguchikwirania constitution ayatora bachake kugamba country a monarchy gose bali kugamba
mbatumiete esherehe yamo asa batumiete 500 million USD. You can imagine. Asa esherehe. Keka trigger mpaka abantu bakachakata Iranian revolution. Na mboniga abantu Kenyan sterling aboniga na abantu bali mpaka endelete korora buna chibasi chabo chigotume ku iga. Watu 10 billion wakoleke. Watu ebintu biribire nini less important. Okay, ntoga tayabanga president ite go travel. Na bwate budget yo go travel. Lakini ligereria budget ye korwanya nyorete aso urwanya begete. Every day unatoka genda another budget oko yugu state house njamentetu. State house njamentetu. No tolega ubona. Wanchumuligirili na maganare ase gazeti eyo ya the standard mwanchumuli unatwaga tabiri asegwetenga chibese chikali gutumika chi bilioni 10.53 ase ogonyara kwa bagotara usekuligirili chwaya muraiwe nsara kera go travel muraiwe nsitali go chabunaye. It comes with a huge budget na ndabanta abango burende bwatinyiwa kwa abandi bawutaka kumucharokera nonyene ense ya America. Sometimes na arudurate yabantu ikere president ya America yogocha no en Kenya nonyene umete moto kedia yege koretwa bagotanga ni chigali bagotanga bagotanga ni beast go chagaiga use kuligirili is a huge budget rende chibest nyingi bakali gotumeka mwanchu muri na bwe somera gabo nyara ko bago kumanyanga ningi kelikeroro se egazeti yo ya the standard yasemambia bono ekara togendete gukwanera aliale ase chigazeti mugano nore ore ase gazeti ya the standard page 12 bakali gukwanera ngabono were mada uyo no mubungo Kaspul uyo nyaltiko bakakora suwo mwanchu muri na bono iga egatebanga enyumba yoborali ya the standard nigo bono yanyore CCTV footage ose chibicha che eji video ya masemo ejichi nyara ko bachiko baoro kichinga kichio moelio chio omobungo yo Kaspul azwagatebanga nigo bono batebire ogoitwa kwaye ni okwa bwatekanite na bali bare ko bakumurenda asbono iga uyobekira maiso no murendio yo be no mwanchu murigili aswagatebanga ni garore kanite nabantu gete ne gari gete ariko bagikumubwati igamba bigete chingaki chio moelio ngaki yarenge gochakera chinsa ekera yarenge 12 chia mambia kera achage tukoligigwo mwanchu murigili goikira ekera achiteko bakago korwa chirigiretie chinsa chiarenge ense ya moya magoroba isteke 44 nigo bateba egari gaiga ebekira asa maiso negari bwate registration number ekurunge KZ 645Z inegari eyamo elibako bagoteba banyanyimbo nigo egotebekana yarenge yo okoleta bali bagonyara ko bagokora uburubiri yo chikoba kumuita mwanchu muri pigipigi enkenero oro nero boigo bagoteba yare nkoro nabasacha bane bali bagokwanirwa yare ngoro naboigo umulendio ye oliyo nyarte ko bakakomwenana bagoteba ngamo delivery wechi ase abaiti baye abo wesomera page ya 12 na 13 nyara ko bagokomanya asobikirana maite no bomaene innocent gekogera number 1 abanda bakolenda chi VIP mbabwate specialized training na kiga kogera no ni gari chi ababunge okorra kerego soka gose gari ye minister ego soka ni speed ya 100 km per hour ni speed ya igoro sana karo na voleti oyomo wae bagante ni defensive driving karo wasoka na 100 kilometer per hour ini speed na ndeta ligari enda yonsi era soke ni speed yo le minute no nyene assassin ole ngase geto taite waka mukubo yu risas ta konya because of speed yeli ni wasokera musha ina itetu mwino ga around about which is 50 meters kurwase tole bate bata bantu ba puletie kwerende ligoito mwempieli they were trained people au bakagera ko policemen kwerende ya gwere karoko nyeligere liaro ngakyo mdosio awakwa amasas 1 2 3 koro obwate punduki you are a trained police officer tokora kende they identify even a single bullet igona bokoranga ni gento kia betoka na isidira kinti gatotigerete relevant authorities ba kole kwerende investigation wa ikere watebanga where was the problem lakini in normal circumstances na concern
no yonde mushaikara gwitu muinoga bodyguard change geti goika gosoki punduki lakini nera akaba blamed ko boli gunga bodyguard ye yabogete innocent obokera romampi saa 11 waenda ko kolenda mukubwa gose ene driver yayole akamanya kaenda te whole day pagaika magoroba saine agakorera kaenda mukawa yomo muinoga iga chinsa chirimambi saa 10 yarenge sichui saa 11 no mukawa bale kurwa bakabata umuntu uyo ngakiora akore gas more than 24 hours omanya kolenda ninyo mukubwa lakini for this one ne case toroche kere was kabisa nga banda mbata ite ko mwabo bolendi buna wata ba mwena nete no maene ba mwena abantu balingi so close Machubuligiri mugano yo bwe chinga kichia cyo mwelyo cyo mwishimiwa were nabokonyara ko bagogwesomera na komanyanga ningi keli keroro mwanchumuligiri nande boygo se gazeti ya The People Daily nerango kwanere orobotirwo umodita general mwanchumulili asakale gukwanera igoro yabane 50 bali babere bagosiri ubwimo bwabo babule inse ye myaka 5 boygo asakale gotebanga abana abu 11 go banyara ko bagosiri ubwimo na boygo asakale ko batigotebanga baswati batano babire na baro babere bagosiri ubwimo bwabo mwanchumulili nabo konyara ko bakogwesomera na komanyanga ningi keli keroro senchira eli yoboikera no semambia bono nchekagirete nga gonda mnyoka sobwa ngona kuligera lyomugano bwa oyo kabeiro mokocha bwe timu ya Harambee Stars tali club bwe timu ya Harambee Stars oyo togotebanga Engine Virat mwanchumulili nigo tebekana asiri ubwima bwaye sekeli batebanga niganyorete umuchando bwe omoyo igona boko somera na kumanyanga ningi kelikera ro mwanchumulili asebeji ya 43 ase gazeti ngona tebyo mwanju muligere litwara ko ndanga nkoirana ninja komata inki hinaro kera William Ruto Jose Mourinho Jose Mourinho ne coach gete no nyanase no lakini tiganda tiga ko ndabuge kokera na bonda kuna sabe ina summary bawo tebanga William Ruto boniga aligerereti ngakiawo chiko pit the United opposition or Western abwate chistrike isatu igabwate Musalia Mudavadi Moses Wetangula Wycliffe Oparanya kogo tirimboka cost mate is banking on Hassan So Salim Mufuya na Abdullah Swad Nasri ne korende gavana ya Mombasa County kwa mulima na sekashawa igapange toni kiture kindiki Geoffrey Iruku na boygo Northeastern Duale akanyugwaterera kogo chichanyanza yuata abwate chikura boniga abwate Gladys Wanga na Oburu Oginga oyo bwate power gobono nata makoligeria is just a summary nani Nandi Senator Samson Chiragei out tebanga banta bamba maitini ngo baguchesera yekara tebanga nga abanta beba bataito go form ecoalition yere nene sana lakini ago batainga mumanyetinga Ruto ne tsunami nkiora beke tsunami ase kuzi tsunami tebanga Umulindo manene umulindo manene patirende Ruto bao tabanga egento bono naenda guchikuligereria kera gerenga geite opposition ne infrastructure project echiachakire gokora igonda atigera abu umunju muligereria nero uratwara ubumanyi nga no bumaene infrastructure project chinachiroche nachiko mwakere kura ayu damangana yo mwakye kura mwancho muligere ligo ikirabunta getente benga nigo chinsa chia minyokire asesemo ya kabire nigo tubwate omurayo yo mukuru nga Douglas Orutwa ndando manyekanite buna lisosa nigakurwa sensemo yabo gichora nabo guletia mangana yabagachora gochaga igana gotatebia se county ya Nyamira nga kigendete okaremire muyaye igo negati yechingwana chirito chiko batugotwara nabo igo ntubwate oyimurwanire libwo kuriye kirugo kyo governor se county ya Nyamira
okurunga diu kiombagi nera ngo tatebia renga ngakinya mire gendete kurubiligwa anene mono mwanchu muligiriri kira tugukwa na chisabu chigokorekana na boigo iliogiri mwana inchi na joliroro tete toirane ase chikatuni asobwango mwanchu muligiriri tete so SPG 12 iga no ngonyara kwa banko ligiriri katuni eyo asobwango mono ngona kole katuni yao 14 actually ere okwa inyorire na enyorire nindo chega igo mwanchu muligiriri batanga hired goons aiga nindoche oyo tachirense United Opposition timaiti gosega chagwa bakari batebanga niganyore chinga kichinkong kera kare ko bagakogenda ase emerobeli ise kuligelia baraiba United Opposition asobwango iga matukabwango iga nigo bakari batebanga unatukanyaga ye chini abugo nyara koba okomanyanga ninki kerese katuni manjito moligiria se egazeti ya ne katuni ya nigere page ikomina kianda aigani ya otebanga instant fines aigani chigita ya chiaparando chigaiga murundia boda boda na liga igani chigali nchororo nikakariko enda sembero na moinoga igando cheno mo nyanyimbo liwe chipara traffic watene nega igani chibesendo chakali kumule rune pigigerie kare kwenda uchimino gali ni chibesebe quality eurigeterie tanga police bichikonderia beteri wetigwa NTSA yarwete chibylaws chikaba chikora abotumeki bwe bara se chikamera chichikobekwa nandekera gwatokiro go overlap kera gwatokiro kore bintu binde chifine bono tuli chikoba go gwakana maki nigo kwawe ike ya mutaka neti chiamente kana mwancho muligere nabo okosoma umanyenge kyombekia National Transport Authority ndo chira ronge bwatokora likore ase chigazeti chonse begete publication bakanereteli bagaba gukwa nebinteka binebyo nabo konyara ko bakogwesomera timanye tigo se chwe ya no bwate cartoon nimbate cartoon na nyetumirali maite yose kubati yanyarire nabo gatatebega ke gakonya kubeka na inde engana nera nda kwa no munu oyomo ikyombegete nenerete kwerende chi pharmacist na ndege atebire nga kuba chi chemist chi nyinge njiri registered njira alikiwa abantu no bakonia marioga bande bagateba tabwene atanchiri namanga naroro mwancho muligelite tuligere lyange cartoon URS gazeti ya The Star nerongo tuarere cartoon ya yese mambia bono chwera tatebinga ningi bale ko babago kwanera lero ni bwate ni bwate cartoon gakonya konyeligia yabeke yo nyikereire igabwo moro chenga umuntu naro bwatete kwerende ngitogoroka kendo ngere keliki ale ko control puppet iga ntoro chirani igora bakarikana we must be involved in who lead next irani bacho lete ayatoro mangao because ndo anyoleta ayatora ni etaito ni muchi ni mushtapa mushtapa ayatola ayatola komenei omwana komenei yoyo sira kandoga noroche netanyayo una asiomeriti turambwata betengere tataketi muntu yo irani eligere libuja okay wachubuligeri go ikirabu twikira bweli bwesebe chigazeti burara gate abageni baito nigo barese semo ya kabere ye studio ntagete twe yaligani elito chaso bwa gotoso ya sengwa nambia mono twakole asesemo chigazeti mambia tuligeri nani chigazeti mambia tuligeri chigazeti tuligeri chigazeti ngo chole mambia ngane yemo chikamesti tokomnya kagochi nande jerumo likira bongo kwa nje ni manyete classmate ki areko ni chemist akolete form 4 no kanyora Dianah nyuweto mutuko ko ngati okay na gonduire tutarakora anto bachwea ejera bakali gatoka de chweo bu ningitumanye ngoboene berong jebu yanko combination to mai chin sai biro mwancho moligereli Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi Mukabora ingerango oyitwa yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancho
omurigereria ayebune mutitire bwe kigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera kigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Omwancho mulire Ensoko TV igetaseni Ensoko TV ibwatira sengenche yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwase county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi Obulimira bwisiro yobunda bwense kulele tali nchire ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa migirio chisemi nobosemia igirio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nteragirete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machin asomuro bere oberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bwomuguse obugima norugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina buya ekera na chiko ke miya kasta ngachaka ngotefera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oboroso bw'umuguse Kera kama tingatara ngaiketa oni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngararombo ijana Muligeri Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki gutakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa
tie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebe gakieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari nke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse obutindu n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi Mwancho murigaria Chumuligereria semambi abarona na kwariganira chetire chitake 22 mbaega echinsa ibere se studio buda kwararira omugeno arega igase studio tutete guchaka gukwana nerese emambi ya rero nigo akurukunga Douglas Orutwa ongeo mheshimiwa nitiandi weke kurumaega baka validate tribal Libono mbali na wondo John in waiting. You are in waiting. Yeah. Okay, na ndiro bwateli talideli majekanete buna lisosa. Lisosa. Wante biri behind the camera nga bado olibege toro bebe. Kuna kwa bali. Ngonya kwa bali na ndede yabikire miongo. Yabikire miongo. Yeah. Baramsubu kuzira barata ko ba ideli tali gulisosa. Egora dalio mondo liro munyagitari nago kulikira binye n'ikinde cyonse yakanisoza tukani ero no negero uraire urware dali sasa marire naradari gutaka kinyene kinkali dari soso ko linyarore no tabeka mabere wanyaro wasukiri. Okay. Yeah. Yamira mbiere ugichora
Bogichora ward abantu onse mbia bale. Bogichora ni clan gose. Bogichora is a ward. Bogichora ere. Abantu abo bali bogichora nabagichora. Nabagichora onspi. Oro bagochora. Okobeke kiro ga babuguri bachora baira. Kiro kibura. Bari gotige. Kai. Igo. Mugabana sai numo. Deputy ga Nero Mogichora. Nero Mogichora. Samia. Lazima move SMS yako rasi birengere livi account. Kabisa kabisa. Okay. Kwenye nyombene. Ni nyombene ne? Kubomo getutu. Tuna bange ase one west ase kwedende bogirango. Bogirango. Yeah, Bogichora ward is actually even the biggest ward in Nyamira County. Didn't know. Yeah. Ramanyira warasema mbia ono mwancho muligere andamana unakwigure no tole no mugeni togaiga aselieta Douglas igentongero cha kwara koranta getote yo muligere yo mukwani ando mutebya ngyo cha kwara kora asamarieta ngoro Douglas rutonkeo useli sosa enche ngoro Bogichora ward that is West Mugrango Nyamira County wakiande na various na government organizations ko promote turamagana a good governance, especially na county chitu jiko warani ko ligere tore their budgets to our programs was projects ba bekire in the annual development plan to our na GS chuma na inji jiko was spent ke to anyore there is misuse of money kwa nyora ba konyora to alisira na haram to kora memos erinde na to arat the na inji to the GS chenu gusira chire na henda sama na environment ni nchorire Njendene Doro civil societies, Samana climate change in Nyamira. I am the focal person. Yonko oversight inde, osenko oversight tole chibesa une chicha World Bank, hachiko joint county government. Na wono muruji kwende Nairobi ya disaster rorosana, mbra tule bintu byasalekire. World Bank neru chibesa to counties chiwene tako shurikira magana ya disasters wawende kuweka infrastructures in place bago ganyamba ke disaster yaba naliba wanza gushughulika igono unabono counties imbaire chibesa igona ndemba bwenete ku use that money erinde banyare we educate people abananchi na kiba wende wetanga korwa amafuriko ekabiraya and abeke drainage system properly ibintu bindi linda wananchi mbako ba affected igo in short kando na hiyo ni mwanasiasa ande. Okay, kwa rule gende go rumye spectacular profile yago ase bintu biri kwa bere go kare binge bina naligere iri no kuligere lichibese kiri kiko nyara kwa bachikorwegwa ngakichiko tumeka sana yekera mororo mukubwatera na mokore gasibugeni ya nyakango. As we speak this morning Nyamira na mafuriko naro but not too much kogera for the last 2 days mburatiratu lakini renda sinare some parts ya Nyamira okonyora not really esali atari komulikwa na bana pali okonyora some maybe floods some areas or some drainage systems chisalegete kwanyo achigari no nyenjiri gweta jiro chipara njiri possible chibwato mochando chi bantu bago kwa mese bara okay wakwanira mangana mange kwatebiri goro yo kuligerera ichibese nka kichigo tumeka na ndana mono gwatebire nkokorora activism yani ngango takule kwarweli yogi kwaligerera inga bantu nka kibakora mategero montale activist go gari always ale sega askirenga nimbali mubona gobeka amaiso ku kire muinanga kire chinga gichinde ngwatumura amaiso sieka ko represent voice of the voiceless. Normally kero serikali ere wrong either county government or the national government just to wanjwa kero na nayo kuinforma wananchi bine byasalikire gaiga kero ko informa wananchi mondulire besa nagutike igo no normally involve turaba maybe even the government we want the governments and national governments promote transparency and accountability so that a tax irima na nchi awakana osakorwe bangelia korwa irinda nyore atumikire bya mokonyire infrastructures chaviri in place so igatwa nyore na localize the issues of course you will not be right but lenda na nchi rende wasisi ya na nchi kwa nyora at least kwa putire government on toes ba kolile at least thing. Okay, kero goteba bakore the right thing igomule particular yani maiso ino gari Nyamira no ntubono na bono nko kwa gitona mashirikande in partnership like
trust go kurigere dole county budgets across the counties kurigere dole budget chabo ba plan de okala abananchi to from the budget cycle process because the budget never the cycle that is from formulation mpaka implementation and then we do the oversight kigana wakonyore budget yero siri lakini kwanyora projects chabeke to ase budget that not on the ground so ndo kora across to aligedeli county bere to Bwakisi na Nyamira maisa ino gutoka roro au ngakira beka sa maiso tebe unaboni gachinga kichi tuna gukwa na ntorigeretie mutinyo gatana limo use kurigereria bona buna chigazeti chinyinge gento chiko na raise expenditure chiwe sigali gutumika chinyinge sana akira tebe ona payment ona toranga resources indari rai authoritative liko tebaga ede budget query. You see, most the counties to according to scrutiny, in the real sense, there's a change we cut to the ground. Konyora projects chibekire given money, but take a what kwanyora either the project was not done, but money was paid to the contractor. Mwananchi is not aware, so we have been raising tualika memos to the county assemblies, tualika to the executive, so then we as civil societies tualigere your annual budget, the previous one. Mwabegete chipara, mwabegete ECD classes, mwabegete springs protections, but tuajire kwaenda across the county, because some of us we have trained budget champions in every ward. We have one. So wherever we see that unambo kichora ward given project ya veki kwenye buadi tore from that mpaka twaro ya muna yaiborwa paka mwaro ya ikirani lakini it's unfortunate okonyora ichinde chiri exaggerated ichinde short work ya kolero but the contractor was paid javera condemned that ichiagaje tu even bono buna asata bwenere tu na bono ende bono na bono there is a structure ya gachirali kebirigo no ya way to Mosowet ya lenge ya West recovery material ya lenge funded but wakanyagacha ya very here mark they were demolished na kwende Kenya bono kutuyebole kero yare kwa wajumba kore the due diligence baga ere ase road reserve you see that is wastage of money so ebintu nebinge twali ya rais ya county otokonyona nende tokora on a fair not that to winch hand because we don't want to winch hand the government but toko ba assist ba colleagues so ba avoid the wastage of money monto chinsa bono igole Nyamira isa china bara ase koboliga tataraswa ase political journey yago na bintu binde akoboli amaboli ali ino mogocha mwabolia mwanyora kurwa se bintu biri bikorekana murochenga there could be some gaps gatima iga mbire gatia biri bikogera abagabana baito baike senate bachikuboligo maswali kulika muri chiriboti chikogenda oro gose bali bago koreja ino na ino mu koreja ino in of course the kisheria even an individual you can do ekerokwanya there is a mismanagement of funds or projects are not done kisheria na bakulika to the senate but the first thing we do to the executive what are explanation to akora to the county assembly but lende to annual there are so many gaps you know ekerokulika to the county assembly banyora an opportunity go summon a given department but kuriera ono you know baba summon kwa mwaji kuganye report mwanya there is no report maybe could be budget bakaba compromise that's one thing. Number two, the when the covegasi to tweak egasi you maintain egasi by MCA at the county level na we can approve a budget approve a budget projects in every ward. These are the MCAs who work but when the correct to can approve it unane class na the ECD classes in my ward there were 4 and these were the PQ ngiagaje to the standard one that is where the gaps are kwanya even the MCAs kurobwega hasiabo egeko ganone kero ba kumyoka ba ko ire impeachment motion ndungo ba question tole have you ever raised this question on the ground okay on a fair process kero korra buna bona ba MCA ba
county ya Nyamira ba attempt kora ira impeachment motion ibintu biri bakoira bosio bichiko rusio mugaba na bisi ngo babiri founded on facts. Of course, I cannot deny that we have facts. Money has been mismanaged, misused in Nyamira County. But also, I don't blame one institution. I blame the both. Because Chinsemo Jones, toward the executive, ego come na ne budget. Toward the na counter assembly, you approve the budget. Oh no, they be innocent. Onyo rewa digre miaka na ya eride. Nkuanye ko raise the financial year previous years chisa tuinye ko maiga. Yo mwako yo kane ne roja ko raise ngi ya change. Are you seen that? So iga na bokonyo una konye nkurage role lakini honestly bono we financial yetu utaragirite. Bono you have to bring even an impeachment motion. Iga bono abongo taona na ki facts in Chirororo, lakini again we cannot say it's just one institution as a county where the problem is. Okay. Yeah. Mancho muligelio yakurunga Douglas Orutwa Ongeo na nigakulige kirugo kyo OMC ase NSML yabo gichora kwa igure ine introduction twabwate asokora manyana iga inara makwani twali gukwana nigekogera rinde mirimilia yakora yakira lituko asibagendete na kuligerera inganga kibintu bigokorekana ase chinsemo kwa igura akarigota yabanga nonye na aria ngusingo iwate yabanga kirugo kilikia nasali ikine kyo OMC bago chakira bate yabanga gutira baroranga kito gunyara kwa batokora oburu buraibu itu bwanyara kwa bogukina nande anamono tageto mu director ito atwariga no mugeni ito nelingana lito lira bwese mambi yabono asitokora brainstorm twakwalingana twara dayenga kyo kunyara kwa kubeka soburuso anna twanyara kwa tokogenda asobwa mondochi ulibekira sembe semambi yabono muraito ntagete naye kulibekire elio onyara kwa naye gotoe semo yago asogota tebinga nga kyoliroche asese ngeliende elio onyara ko bagokuru ebirengera byago asenchele libweneta pole sana gwante tinga likubandia kuliete by the way nego igeta Nairobi gakobera mubiri mube karambo atara kinona tumukira itangi aya sebambia bana tokotebanga to baisa kurwa obosemia ochia sumuntu le nenchara bune ndagira yaye go sambere mono alingana tugate liira bwase obasemye gochia sumuntu le nenchara ngendagira yaye ngo sambere mono ora magana yonsi pikwa gante ebiri akajora abantu abonsi pimo kogenda gotebi no basemi muko bamwe abatebi binte bimbiri burunge kwanyora ngendagira yaye ngo sambere mono basemi bona gotabuguriko tubekira ngase kirenga naye kulingana ninche kulingana ni statement yeyo egasi yeto kora ya governance yeto ko represent voice of the voiceless na bokonyora sometimes mwanyora se obutumiki bwechibesa obututukani borororo abananchi barakonyora the right services, they are not getting the right services. They were supposed to get deferment in a given area that the GTO basika obukurumi bwaswa nabo ko baleta kwa bakole into public participation kwa waeleza kwa badena that your money iche project mwana wako ne yakini njikoliri lakini because ya kisiasa kwa nyorono naye okoba maybe blamed na you are just winchanting the government ya erekwende gose kwa nyora abana inji abagira bayiri kwerenda handoutsiga badhe no muntu uri siasa lenga ogori kwerende mugo ikoro barobekaniro mwarobekaniro kwa narobekaniro kwenda no to meet my part ndo ya okore kwenda ko kolega si with a lot of sincerity otalikoleta siasa ime egeko na bana inji togotetea I know bali in power na wao feel bad lakini ende abana inji orungulisa ni bale ne libono batabwa the ways batara college civic education bamanye that gas ya oversight dali aba MCA boka babende go play even themselves babwene de keraba de une para que de nejero sikuseno no bwene they have right to access information genda about the ngango the PQ ye pale umaye ben karawa tsirenga jigo jako bigwa se pale none inji yomo ya marame ko bikwerirenga okonyora karawa tsinjibe kina chete standard you can demonstrate and then the contractor colleagues contractor kole mirimo bande bali bako bowling yakora Douglas yakuliyo burai obulai taling koligia for self interest
overall it has become a demand. I've offered services to the people, I've touched lives to the people. People even now they are made a call. Have been called by the people that enjoy the service ekerokyo MCA. Usukonyo last time na tenento buchumbe. Kana teno buchumbe wa West Mugrango. But it was a higher because of not caring higher in terms of inability. Lakini normal the handouts money placed in politics had touched a lot of lives. So abantu naende by then into about the candidate ko where I come from Kemoso was coming from Bokjora. Onege tu atin nalende to kanyora chikura chavire split. Onolende karara ntingireti aba nanje bagande because you have touched our lives. Ono tware ko request. Kindly come for MCA. Most of the work you touch abantu once there gaps. So then that is why answer calls yabantu na ki demand yabantu na ki let me serve them. I've touched the people have given wheelchairs. We have given high glasses. Amasosa abantu basimekire. We have given passion fruits. We have really done empowerment. Actually, I'm motivated, taken to go motivate that chance. Yoko MCA, I will access more resources, I will access more donors, then I will touch life. Okay. Yeah. Watabiri nabo ubugima bw'abantu bawo tete gukuneli yorenga kibako genda busyo. Asemambia bono mwanchu muligeli buna kwigule na watole na erase studio. Asemambia bono naro letaro yo musike Fred Matiangegera yalinge gusi agoroche monyinga red. Tatebi yangonga kiyalinga. Dr. Fred Thiang was very fantastic. In fact, I thank people abagusi within a pamoja kooro kiuno mugusi nere nari united. Abantu bachita sobonge. We welcome our son home and we are proud of him because in united na litura siku na litura enda SMS the national government ko negotiate. So naongo taoneta yo muske Fred Mokengo Matiang was well received and I thank abantu bari batane up no ndura sale orole ase direction ya abantu arochi yono nere tiga kama ke unanya goteba lakini nene no kama kontura manya ge kugera gukama gwabeka mu kugera ndura manya nguru ikagira undi mwana abantu mbere bakonya badana tiga turakama ono jikorora abagara gukamanya witeka uchie kwirende gusina kige kugera we are not getting gukama amabera agigira undi okwarira abantu ba orugete bagachaga ari bagachaka ko bacengerekera baraya bayigetororo mubungo bagateba nga chitraki mwabegete nchira chinyinge track kubatanga tinda kubwata kubatanga track or mwarete tabantu mwaruseti siko bantu barengali munabono mugichora tarengali yeah oyono kwanda siasa nebwate propaganda narengororo tindo ji mukabira gosemondo kurusiko abantu barengana abantu babanyamira barenge galia because I come from Nyamira. I attended the function abantu bonse barengana abanyamira. Na Matiang we don't tumorete una no gusi tiga tomora una sa national figure no yara ko abantu babere badatumba chite kurusiko mbari ucho kumagira barujukura lakini purely again tukelikia link ya abantu banyamira na kisi then show the world that we really love our son and we are ready to support him. Mwancho muligeli merongene na ibere chia etrema ya chinsa ibere seba nbia bono mugani ndena yero chirase studio ntagete to iro motimo komosini ni tuligeli se chiduka tokoirana togendelie nkwane koigwetenga lisosa ya chakire koranda. Eye Ensoko TV uboroso bumugusi Mwanchu murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene erure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gi Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere ko chiakwanekiwa ase sector ye chisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi
abegochi county chonsi 42 ase ense ya Kenya eriokorigia kumanya na riaya agendrete ase sector yechise. Unakusudia kwenda sherehe ya katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri Ensoko TV ntabe to koletera amangana magia buna neto wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne Ensoko TV oboroso womugusi. Eye Ensoko TV oboroso womugusi. Chubuligeli twira dire chetre chita kemerongere na isano ne masema mbia bono naribuda ragotebi ngatwa mentire na ndo niondega iga akurunga diu kyombagi mweshimiwa nkyogendrete mbia ndo mure bya mona so ko ngarika na rero gocha okwanira abantu baito asabe tagusi yonse nande kobwa mono meta abantu baito na abantu ba koromokia abasaya abangaini nande as a community ne community rochiare yes. Happy New Year by the way. The year must be moving so fast. Last year alikuwa legera aya gaiga na nyuire last time ntwa lenge mwako yo so busy okay ya mono sawa go kwa deliver gonte bi agenda 27 ngakiagendreta na mono agenda 27 yabekire chianga chimbalirie semambia bono mwancho muri lintete korarigeria mange no tole no mugenero gurunga Douglas ongea kwarore bono ongea nere Nyamira guru It comes from Nyamira from a different ward I come from Bugijora. Yeah. Okay. Yeah. A different word but the same count. The same count. Okay. Alright, gurunga Nyamira Dabi. Asto kwa de robo chomuli libiri bigenda te korekana ase chinsebo chirichito ase abarai abaito bakorwa semambia bono. Naboko nyara kabago totomera ujumbe yawo gochaga igase studio number itegere 0788666663 namba itonere yoso konyara kabago totomera ujumbe na ebo igona boko nyara kabago gwa kesi migochaga igabarai abalero ntagetoba buliri boli gakero gwaka kwatoke TV yago goketelio gitari nanda lingo igwe kubwa kurukuru mwinari kurangeli innocent nanda na igwe irangeli mwinari teta keirinye ibugo nande boy go mwanchu murigereri auto stream asesemo bali bakubwati YouTube nande nabondo che YouTube nowadays umubara wa yokinire sana asibali bakubwati bacha bakore fallback nabogo tobwati oro asenchire bwekerano nabuna kumanyiri kwa barore abageni baita semambia bona buna litwa chaka twakwaniriguro ya
briefly igoro ya audit issues tirimo kurigeria se county ya Nyamira. Duke, yes. Agenda 27 27 was it 2027? It's 2027 but 2027. Igo target yaito ngato wate kerenge yaito nga au marorari yaito amagani yaito 2027 gorore kanari. Agenda ya rekoreka nibwata basaye but of late abasaba na barolire bajagire weka red bachakire. What happened? No, we are an alternative government. Yani ntuwes turarwe serikali yakorake mbadala. Nto kurwania turwana obukurumi turwania serikali embe nande tumaye gotika ababeho abanande bahirana in power. So ekero tokurwania obukurumi twarwania oburayi hobe twarwanira magendero. To understand it, we have a roadmap. To understand it, into jokora a solution yeto bugati. Bono, that's why we are encouraging Yabasaba Kenya. You must occupy these positions come 2027. Ntokoro anange governance corrupt. To manye koligeri montondo tarigo to ruanisiga. Then we allow you to be our leader. A leader must come from amongst ourselves. Ekiagera ekirodo kwananga gusiya ito. Why we are fighting this bad leadership? For instance, ekirome dando wadanga etkuruani gabana etomwangete. No, ntuntu bwate bija sara byo wanjana ne gabana. Ikintu tokurwa no burayi bwayo bobe. Uburayi atibongira abana inji. Ekiro okorigere audit quells chabere laced. Actually, nimbwate report yingi. I just want to give you an example. Only one. This is an executive report. We are in Nyabwate. I access it. Nande kena kiko ole gabane yego ka Senate yagireka. Okay. You know, we know when someone is but sick. Rende ekera they know. You know, based on the circumstances, ingari to munyakero gobwe no. Committee Senate na are competent enough na ba that question magana yo burwire. Let me explain to you. No. Let's attack facts. Okay. Our facts. Senate is like court. Where evidence you must substantiate on everything you claim there. This governor, he has snapped. Yani ebi karubiri biya Senate binne out the bunga governor tutage to ochega obere ga koriya ebitamero mbali lero genda ndobwa the document. Let me tell you, before Senate tarakorangeri ko tomerere lirube yago tebinga omosike nyaribo, we want you on this particular date tutage to prepare the following document. Omanya kuimuka kurunyamira with around 10 executives bago tumeka chibesa chabana inji wa chabarara bago tumeka chabana inji baragera wameka wikasene tibatanga ntoje tena document agiri dio kwa bakara kana esegi agiri particular no mugabana. No, it's not particular. You know what I'm raising here, this audit quells chair this regard Senate tuma tebunga ki you score Senate yago so Senate ago simaeri agoseka uma wisana tuda na harwadi then apokurwara muno bono ganda bodai karasa yigobe umungwano lima mobolinga do you have any document ngahaya? You know, okay. Senators must be serious. Okay. If they want to fight corruption, if they want to fight mwananchi unyamira ebara wode yesenteringa okay inti yotegete inga kiyo etogote yawe ndinya gitarigete na ndo to report. Okay. But the following day kwa role governor yerobis kwa ni aende kwa ruale na bego nyare kadoge ndinya gitari oruwa oyegulyogo. No, this one particularly is an escape court anya kwebisa lakini ndile modebiga. The audit report we have it here. For instance, umwana eye yarenge about yange bagachite Mutagara Health Center. Ntara nyora tingo verify. No, I'll share with you. Yani mbaka batebetenga
eba kane do montori okay sata akorete mbakega siata akorete okay ukubuli ando amutagara ekwende inero doje toligereri Duke. I think thank you for raising that one. Lakini doje toligereri because governance again take it deeply as a siasa ya okwaga. No, but if I ask you, Nyamira has gotten a lot of money since devolution Yancity. Tali yoka. Okay, I'm concentrating because of Nyamira. I understand it well. Okay. And in my budget the irengere ekiroko boli abantu. Everything go chere, but is it impacting people in the ground? Okay. Tojo tutuara another forum for another day. Ebago tebe field day ili tukelio. Kolende bodo igara tete kura barangili pabekeze ubwabo. Dali kwa brainstorm. Agenda 27 barabere bakorobekana sana barabu governance issues naye watebire ngodi theory bintu bya guchore isibona kubinyora muri or ebyago kwana ngo binyora muri along the way we have facts. We get original from the website of the county. You know, especially Kwarao, all budgetary documents they should be placed or down uploaded as a website when the county go access. Initially there was a problem. Konyora document was a problem, but through our organizations and government organization we pushed it. Nowadays inko jibeka wale Nyamira county inko jibeka ngo access to it. Okay. And when physically on the ground we don't do ESAs. You go what Mheshimiwa is releasing some projects. Actually man has been misappropriated. But lende mnanargo tewanje. I cannot blame largely also on the governor. A problem here on oversight. Our MCA why they are doing nothing. Have you seen that? You only if you want na tojole governor is saint. If the MCS na brobu mbako legacy ya oversight, still Nyamira will be having the same problems. Okay. Yeah. Sawa tiga turwa bono ndara chakira at least litukolinde ninche. Narorire. Igaje sindani nchiro. Na ninche ndigi. Ekera moja konga documents echo nchirigere. Ekera kwanela fail leadership. You know why we eat the governor so hard? Because the buck stops with what? Okay, of course. We have very petty MCS. Yani they don't understand their work. Tete abashimiwa. Petty is the meaning. Ekero mwe msi yako imoka nganero goboli kebeti kyanyeri. We have MCS were elected UPA. This party is associated no governor. You know, when you become an MCA, like my friend, you want to be an MCA, you must understand because you are MCA needed. Okay. You are the uncle negent the kiagera or crazy. Ekero chimsi chiwanza go chesa praise and worship. Ekasiabo that if you touch the governor, you have touched them. I say governor nobody. Bakako sikera their role is in impeachment. Ekero impeachment here when the sikera Nairobi Mombasa mobekire ya BNB. You are supposed to come here out. Agira na magana manene sane Duke. When we have an impeachment exercise, that's a very serious exercise. As an MCA, you must be present. Either you fought for it or you don't fought. But you are not supposed to lead people. I don't want to win the work with all these allegations echikogenda monomono chikoba center dia somo governor versus balia correct. These are not allegations. We had an impeachment. Okay. Wake si miere ni chimsi isano ngano otoranje nabege the signature ani na otore na barabuga. But they were justified whatever nyamba bege the signature. You know, we are asking you, this is an important exercise. This is an impeachment. Nti mo kurane governor mwesi gerete ya pili. Mbaro rababwata association mwaita no muraiwe na abwata majority leader abwata bantu bakumove agenda chair. Anyway, if you are supporting this governor, yakwe bise ya PNP inchuka counter assembly otebenga. I'm not supporting this impeachment because
of this and this. Are you witch hunt? I mean, are you? It's not a witch hunt. It's in public. Agora ndira kubuli. Gokora gabalie osiema bali ba rekanete ko babwate association against the people. You must stand with the people because people now okay, tigato chakira saba daba tutokoira dagaiga tato so esekia magia Jubilee tukolinde nije ngorangeri tokole siasa ya Jamira the facts tukikaraze gaiga isoso ligiri tukelio chenda audit queries tuikaraze tuchirigereria gere tobeke sekerenga nabo igotonyore nsemo yo mugavana nero montororo kurworo nera attack from what they don't come because in public na bago chagaiga batotebie kekegedete ntaite goteba diuki nagoroje kobegete one day overall na chiko bekilieta suru pwenye wangani. No, that's we dress ready to serve the people. A county really need to be fixed. As a ICU as we speak. Okay. And we support Mosque Fred Matiang. We embrace Jubilee Party. And as Agenda 27, we are in Jubilee and we are ready to paint that county red. Okay. From Borabu to Kitutu Masab. All wards, all villages, you just see red. Okay. Anything not red, then you are not with us. Agenda 27 now we get a party much cross. No. We are young still. We are a movement. And a movement you are allowed to make a partnership. You are allowed to join any political party you feel like it stands to what we are fighting for. Jubilee Party has been in power. And impression ya rea saba kusiba minto awansa komisiri dio manu ito Fred Matianginga. Nga kuwari kwa ndoro siye, ege ntokie, nge saiga yago. You know, how many political parties to bwate jomo gusichire gari. Okay. To bwate around 4. Oise korgede the current leadership ya gusiengema. Okay. Most of members of parliament, they are not coming from this local political parties. Most of them are from ODM. Maybe one, I call it a kiosk because it's just... Okay. Gora mwachakire kuligiria ba amate bali partnership. Jubilee nero naligo kwanera. Mo wateba West Mugirango kuru. Mubungo gateba ngaba gichora bali barenga ali na bangao amanyete. How deep is Jubilee usibona? To me, be very honest. Unless tamenye tigusi and timagia go to make a rero tingoma usengo na maja go to make usengi abantu alenge gusi na ba West Mugirango ge una Nyamira alia we were from Bogjola ward all wards were represented. Nobody orwete kurusiko igo eyendungena na ki the direction has been shown where we are headed to. Nelia tutaita andu batwale supermind. Party as much as we are supporting our son Matiang and tutaita this transparency and kwerende nomination keroji ticket chuja korwegu kwa that is where party sikuja chiasaleka kwanya the right candidate is supposed obwata abantu ground over should change you know that is when now kwanya no muntu shift yochire affiliate party kwanya ndo ocholiru you wono abantu bali balenga libons or the trip ya Matiang akoralia abantu balengalia so people came so wonge korututa Matiang na komuguso solidarity that we are behind him. Kera gukwa negoro ya solidarity na kwa amonere abantu babere bago predicting Jubilee netu ale mechando na ndo ise kuligiria umubunge umukoro Onyeri town wambugu gunjiri of late gakareko genda se mtandao yo Facebook na X yoteba nga ekororekana mwabere hijack buna aspirants bali molese kiamaga ya Jubilee. Are you feeling baroroberi ya baji go bolt out mozi go nyora small breathe? You see a party which and they with a lot of influence or say strong on that is on the ground challenges in Chiboro. Kino mundana that party. Number 2, this united opposition kino mundana ite about the principles. Kino mundana ite a flag there. It's not. So again ego ikaba tundane kino mundana roji na ready to lead. So until me one person.
So the chances are they can produce one. But if they make a mistake, they split. That is when again the problem will arise and on your route go in and back. But we believe that they are going to remain united. The listeners why Mubungu Yanengo Kwana Naro Checker to the United Opposition campaign Central Mountain. Abantu bachu pirimba itubaga gachawa. Actually ya aurogetie to me into getalinge kiege kogera these are equal partners. But when you introduce abantu be party ya una wao kwana that is where again division ya so koroka. But you see what I know, people are united. We are singing the same song. Yeah, people are united. Duke whatever paint red. Mheshimiwa Matiang'i nali in control ye party ye moja teko paint red you see. Let me tell you, Matiang'i is in control of this party 100%. Jingo whatever you. Who is the party leader of this party? This is Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is a retired president. You see, abagusie when the wakambe amono. Moikoyo jaokoe chama agachire miake yonzi. Do you know how expensive is it to have a political party? Eko manyekana Turkana, ya manyekana Northeastern. So, an outgoing president and this someone who Matiang'i has served for the longest time. These are good friends. So, Uhuru, most of the time, even when Matiang'i arenge serikali, he was the one who alikorania serikali. You cannot tell me Ngantobu at the control ye chame onye tuarwani the chairman of the party is coming from West Mugango. That shows that we are taking control in this party. Two, in a political party, if the party leader is the most powerful, the next powerful person is what? It's the deputy. And by that, apart from being, you know, this party is big and we need to accommodate as many people as possible. Apart from being a deputy party, it's the presidential, what? It's the presidential candidate of this party. And normally, where we are headed, this thing don't expecting Matiang'i move very fast, party leader. It is not doing it. Wait. And by the end of the time, Matiang'i is going to be the top in this party. Once you become a president, you are a party leader of that party. Okay. Then, on the incidents, you score West Mugango kwana gari. I don't know what's happening in this member of parliament. You know, I campaigned for this gentleman. I used to thinking I know Montorengo Mongaini. But no, divergent opinion telling us no tabo Mongaini. I think Duke gotware birengera libire etofauti nebi umuntu gete teli go kurusi asoboroso nga ebirengera imbire owo nebi umuntu Mongaini ne yo muntu muriri. I want to tell you ngotaroje abantu bagete gusigara yetalironge no kwengaina tali okwengaina digante berio withdrawal withdraw okay bezo kwengaina nga yani okuimuka Nanga, you know, Kurwan Matiang'i, this is where they go wrong. You are not fighting Matiang'i. Anything once and a community. Okay. So that's why they cannot win. Okay. Because this fight is not between Fred Matiang'i and Steve Mogaka. I want to remind him. The answer is between him and West Mugango. Ekirokora Matiang'i wa ramira West Mugango wa ramira Mugusi. Ikiro wataki Matiang'i wakunire moza Onyamira wakunire muhongino Onyamira wakunire abo kaka bari bacha bakamwegu. So nechibe nga kwa hiru kende ku state house asinaru wende wadanga gango sirande. Okay. Okay about that and then it will be too late for him into ngaba gusi into as a community even into mbire torabere petrol is equal to reasonable. You cannot petrol your community or my we expect Oche to work copy. We can forgive your corrupt leaders. We can forgive your dread development. We can forgive your false promises. But attacking Matiang'i
betraying Matiang'i. We cannot forgive you. Okay. This one, it's punishable at the ballot. Ndoje okay. Uya kwa rule se amonta uchikanyolege susuru. So komentera kego kwa volia the control of the party. Nationally is well controlled. My observation area or my reservation area at the county level to where the, of course leaders bali baje together iga una barosi team bakeyaji position. That is where they need to look at, so that donyole omuntu unane counter coordinator of where they are appealing or appeal, so that abantu baje party abangi sana. So that is where me as a leader Korbokichora I could want to tell the leadership from national Dr. Matiang'i wauke mosuna bachoro ali the chair bache county level. Position is here. The Jubilee was existing, but we had the officials kalerenga keli ya Jubilee. Ono bantu bana bacha bakibeka amo na indega bakiroka ibirugo like that. We need to have an overhaul thing. So tutu ara abantu babwa there appeal na ndabakwa nabantu yana tura market party on the agomo bwato muchando nabantu robale bagara disadvantage on this and I want to make it very clear. Abantu are going to, this party is very new. It's not a old Jubilee. Nona kabere German or women so cinema se wajeto kebisa o my ones or the only German achire o ebegetari o ansebi asabi wa okora. We are not going to allow that. Even they work one yangu ji I complain about Jubilee na kerora. And this is what one thing I want to tell Fred Matiang'i, that if you want this party to go, let him embrace everyone. Let him allow all aspirants to be seen. We don't want to see like what happened last time. You see, we are working for the party. We have our followers there. Then taken Dio kingwa mobilize ti abantu kairoro. Wa mobilize ti. Wa mobilize ti kose bako. Several people, my people were at the Nyamira and we worked with Matiang'i all through. So I think it's because of course we understanding abantu barenga na banki. Lakini bono noe kirkwaro jobono babo nguchiri banyorire where to eat Matiang'i is on this. When he's given a forum, let him also introduce all those people. If it's Jubilee aspirants, or we have those and those, so that we don't get this what Gashawa is bullying. You know, power is not power is given. It's for survival for the fittest. The more you fight. Bora batanga ni robisi batanga robisi resource. Yeah. Kuranda kwinungu chikoba kwa konsana. And absolutely ekena kia bantu babiri ba race for the longest time possible. Whatever. When the rubber meets the road, ekera bone bintu byujigo chaka. Ekiama gia Jubilee Kenya orasa konsana gekoera Matiang'i tabugati absolute control ye party ebune party leader. Na abugate party leader ya yegoro na gaiga na abugate deputy party leader ya mwabago party na nero. Use kuligerelia oyo kabiro mo secretary general boni goro mo deputy party leader jeraba kione na aru report kamineyo ogatebanga some aspirants baito niko bakomigo nenjire ya mo muraji konyoro mwatika no gocha abantu batebanga bono we are moving with the other Jubilee to get decided. You see una nanyanda kubeka a party kere ya chirerengeni and mo the presidential candidate or very strong kero mundo gudakare we attach kero mundo gudakare go wadha no nego dia Matiang'i ono mundo ro muchafu egana nko no ekero tuli at the grassroots level konyo ururu muntu even over the very bad record ogo tenase no na matanga na o candidate yetu Fred erindanyo ole platform unaona ngo support Matiang'i una bakonya chiku abantu baitu that are very intelligent you know naboko sing Matiang'i oje ground and osel we gekogera ntumanyikanite ground ya lingi wa calling what you have delivered to people. What we are trying to say and bali basoire ko komiga abande bunabono borobo balenge the old Jubilee bono bachire bono sali Matiang'i abere presidential candidate now bayire position na kitu ateba Matiang'i let him take charge, let them bache ground
free election ye koruono ya leadership ya leadership ndakora tige ya nomination mochora baraiba abantu bali coordinator structures kwene governance issues ya party ko ba coordinator ya igora baire kama kwene county leadership mbaka village so abantu ba position balia baranyare wa attractive people madando muri bagocha gotwara apathy kose batata ko likwene sali nyale unagimba the bad name ninja wono nde secretary ko see county you know I cannot even mobilize people will not come are you not lakini tonyo the right person your judge wali fair election kwende structure osiri buyega they will just come. Number 2 abantu mbale be position tiali other the corona ko ngainereri una nabwa the influence ground acha igwetika ticket you know the moment you give a wrong person a ticket the party will die egora abantu bako repair because abagusina baro wisokora the way we have been voting sometimes wisokora previous elections abonyo manjo ajole ku ODM yonda ajole ku Jubilee yonda una last time UPA was very strong in Nyamira but omo mpinga yarweth came from Jubilee are you not the reason being omondom or had ticket was week is not so but baiza ko party ticket si je kurwe ko mugu ko mba chiko ko check ground bayunki abananki bagoteba so that's where we are going to have problems Duke usegolere kwateba kiro muntu abeke mbalire bwana kiro muntu ngo ibe kare bakoliota bwene is true and mate to believe oniga is the most popular party natoko kwana in the country not in okay I can say you see for the first time no oisekora a cloud yegocha omokutana it's only party etadi ko mobilize bantu squeeze just people come not mobilize the bantu people just came to see me abantu bakaja kora Matiangi no one Matiangi never spend money you don't see to pilike painted ya bantu chi t-shirt chigopi bajo mokutana those people it's an organic so ekere party ya ikere status yo we get to a lot of interest. It's like a beautiful young lady. Kero monda motagete. But now we are asking Fred Matiang'i. We don't want him once ko West time gusi landinga no how campaign. Into we want him at a fair ground. After you go tarira go tiai. Let the people decide a ground igari. So that we have fair, free, democratic nominations. Right candidates banyore a ticket. That is the way we are going to paint that county red. Because also one the koromo cheso yo like some people but the ones that the wanga bono into we are affiliates into nabasane wa Matiangi aka chama ya nengo wakire na Matiangi we are not going to allow this Onyango with Matiangi you're not a party Matiangi party ya Matiangi ngote tote baba full di byama byama do twale ibinde bino abasan mutolengeralie se nyombe let me tell you you are not going to win if you are not going to be Matiangi. I am telling you this one as strong as Matiangi is going to be a presidential candidate it doesn't matter chibe so what kingani doesn't matter aningo Matiangi I saw for a free nomination in this party all these are, you know what we have some parties like this Uber this governor is not supporting Matiangi many instances ono mondore governor Mogaso or Matiangi Mogaso motoko is in state house tuarenge kuerende let me count this governor has never come out to say that he's supporting Matiangi rabirabe mbona nechinga kima ne tigatumuro kebino mokorerio we serikali public officer bali babugate he's a politician we have seen many governors coming out we have seen Simbarat is coming out he's saying I'm supporting Ruto we want him to come out atotebinga is he supporting Matiangi or is supporting Ruto he skipped a 3-day event Matiangi abwate gari yani he never appeared he never sent anyone this guy is not with us. Okay. Mr. Risosa, what will happen when you say bia mebugato bosani na Jubilee? I might give a slightly kidogo. The reason as why even this coalition which was formed is not going to be formed a party.
we have DCP, we have Wiper, we have Chupiri. Maybe they're going to produce one candidate. Obvious, DCP, Wiper, na maybe other affiliate parties. Nchizitokegira ground. Into affiliate parties? Yes. Me, to my own opinion, yes. Why? Because sometimes election is never free. Sometimes. So if we don't have affiliate parties, Duke kinabona nyore omoyo itonchupito to the Quran. Lakini ni wachire kwa vile short changed. Where will you go? So you will go to an affiliate party to show people ekera kwa vile elected. So people now got this guy na deserve in area the nomination. Because if we close completely that is a Jubilee zone, then we are not going to have a fair actually election. And the democracy now, we are going now, democracy space is going to be closed. Ningi yotenga kiri nyachai. Nyachai kera tenena for the people. People were there, then nyachai do kole kwirende. E party nyachai, unatuli party nyachai, you will go out. But I remember mo council no lengo rokoro Patrick Choi. Because alengo kole abantopuya. Bakamuline party for the people. It's not good can. He was the only person who was elected in Nyamira, unomu councillor, asaka kanumbaga anto akole kwin. So amagana kwirendaro amagana affiliate parties. Nabura nyori that I have my own house. Already people have built their own houses. If we come together truly, you mean we are supporting Matiang'i, they come and they sign an MOU. Let them come. If a candidate decides to run on that, or in Jubilee party, then that is it. Because we don't need to kill a good leader because of just one party. Isn't that? Okay. But all of us, we could want to support Matiang'i, we could want to be in Chupiri. But if the worst become the worst, because you know election, go around all the their things. You pay. No, that's why ODM okay. That's why ODM has died in Gusi. You know, I want to tell my friend, it is going to be very expensive for you if you are not running the party Matiang'i is running with. And that's why we are saying we don't want to repeat any mistake. We want free, fair nominations. Tutake tikoso dieringa na kwa bwiro nomination obugate undercover wake chama abuna abantu batana into but party officials abamo kwa na bale chi county bale chi region abange na bana siasa babugata ambitions babugata magania siasa. What we are saying, and you are going to see it happening, those people are not going to hold those positions. They are interim, they are not official, they are interim. Igongo irole tsunami ya agenda 27 yoro. No, we are going to call for election. And I want to tell the party we ke kolege ndeke mapema. Pressure taraji kupanda. Okay. Igaya pressure nije pande sana ende gorozana. Wase okora obochori mapema. Mheshimiwa Dianah ko no gende the bola soko nacha. For example no West Mugirango. Ekarango assess njeweka kuno bochumbe to the almost two strong candidates. Balbons Jubilee. Bagathe ni akorani Jubilee. Kamosio Mheshimiwa is the chair, national chair. Rogers Motuli is also there. Suppose either in Rogers or Sengamosio nyore ticket. Either there is the cover fair no more. No, what I'm saying, if Kemosi, the chairman of Jubilee, and Rogers are eyeing the same seat, let them be given a fair ground to run nomination. Fair ground, don't you, chairman? No. We know the chairman is not the one who's going to vote. The people will vote. Lakini history yako toroki nominations chebia mabichinyinge chiabere shambolic chiabere chibugato botutuka. No. I trust our presidential candidate, and we have seen how he has done his work. We had rampant cheating cases. He was able to eliminate this thing, and he has actually promised that. No, and we are going to be there. This was. I want to tell you. Because you are a chairman, you are going to take this ticket. You cannot. I can tell even Nyaribo. If Nyaribo is I cannot. I will win. I want to tell you this.
I want to tell this. Why we don't want this even the being up on our threats. We have seen injera ikiameke kio mugabana nyaribo kwenye kwesugumanga no toramu. You know, you must. I want to tell you. Dio kiritu kiri batocho to presidential. I mean, I'm asking you. Governor debate, gubernatorial debate. No. Get me clear. I want to tell Nyaribo. If you are supporting Matiang'i, fold that kiosk you are holding. Join Jubilee. We meet in nomination. Lakini ubu ya democracy ni kirumo ntatu ale bya multipartyism ne togurwanira. No. Tuarele bya mabiko aba hijacked. We have seen, look at South Africa. NC has been the longest serving party. Now Kenya ni rweka tupu ato mchezo. Political parties are using like a preach kweta. Adara kubulia a personal question. Kwenye particular kwenye Jubilee tarachagusi. No, I've been a member of Jubilee. I was in ODM. When ODM came and messed everything, I moved to Jubilee. Stikla ye party ogo tikarabu wethe mburage gututetwa nangana kwa beretabu. Anyway, mwancho muligereri ndoche chia minyo kirega iga ne chia bere chinsa isatunista kemerongebere na inya nigo tole dadio kinabo igona Douglas Ongeo. Once nigo barabarwa nebo kulige birogo byobora igwetera sekia magia Jubilee twara kwanera sini niri ibererire asekia mekini ndoje mbale mona gatema kwa kesimi ntatembuga tesimia ya mugo sebere chioka. Gusaba mu director nanganchirere ronke saa 3:30 egere tunyara ko batogo kwana naye bono kiresuri ona gwaka kalende ibere igo bolirimo egere tunyara ko batokoranga ki ekogendera busi olende muigwete ngaki kuiguru obudo bwege nubwe kerenge kedede sada obudo bwege kerenge kedede sada alo Ensoko Bwakire Bwakire Mr. Miguna na abagwadiri wabo masira ba maika ba kabisa ko barani kiagera njengo dara kisi kaunti na Nyamira agento ba kwanje kia umusangiri kano ja kirete kerero bari kiarete tukipasi bantu babikire uniform ndero umuntu gwabantu noro orete tabantu batiko rumu muro bona kumwari kanya nekero tapage cyumuntu abantu baminto tigakobera mu butano wigo sitigakona kuguka samatanga kona kurusania amageja tukisi kaunti na Nyamiru mu muru itogaso kire muna wono mu hakateriti semunya taso gete gatora ori itoga kirende nyamenikera mu akense akinyenyore kana ngaba kusietu atengerete nyongeyemo Miguna tutatengerete nyongeyemo bagakabaria babekereto umugako uri uminto mu murakingo bona kiregento naho barabitiriyo yo kona gukwana mangana akengereka gatora kengeramo bakwali na mwera nariko bana mangana bakwali na mwera ndo bayirereti na ande bateria basaba kwate zikati kabisa netikura nekero bakiri masinani anaona matanga slako enda miyigende yo muki maranje asante sana kuruchisa mecho cyabo basi waiguru Miguna atabanga nchiri nere jirende chiangeje bikabekira atabirenga bali baratoke bakagenda maminchera ababere nyincingao akomusana okebe lakini multipartyism totagetie coalition bato bale bwate chinguru bata ikSMS no nyoma ete no nyono yonde ya bideti akasoa umutego zakai nekero tokoro kichinguru cha Matiang'i kuika chiansere gusi kuika tomusire kuika tomoroginga na bwate control 100%. Okay na riara nyora amasikani kurusiko bono ndeito anse kotiga ebinte kamne upa byanse ko ire biruko gari mugambi ta ko twara nguru kuika tware 0 6 piece. I will have a contrary opinion. Ekero fair election here, it's okay. Ekero do the fair nomination. Okay. That one 6 piece is just okay. But again, you see, we are waiting and see the coalition, the united opposition. Or you see, kile party negende te kwe go kole kwenu. Unabono, for example, unabono Kalonzo Musyoka na wa the Wiper. Where Ben Momanya, lakini Ben is supporting
Matiang'i. Are you smart? Ono what if Bwakire together, Kalonzo, Matiang'i, na Gachagua, onyoro se Matiang'i nero presidential candidate. Penny ade engo tenare lakini injestire loyalty ya nera se Matiang'i a partner na usually a coalition for mediali. Yeah. You see what I am trying to say. I want to disagree with you there. I'm saying our people must make a decisive decision. You are either with Matiang'i or you are with others. This is if really sawa tigabwate yo mwe muskepeni mumanyi ga support Matiang'i na maite chama ya Matiang'i let him come to the party Matiang'i alone. Okay, Ensoko Bwakire yo mwelio ngoto kwa dere Peter Korichuja Juja ngakire mbiere igonde na diuki yago teba chief lieti njita kiri koreka na gusi tiganda batabiyete kamo nje nganjete o maine uno uliuke baokwana lakini rende gusi nande ngate na okay okora kia mwereire nere ugo mweli Ensoko Bwakire Bwakire bya ningo to kwanere Ndebi yango ngakie kerenyo mbuye bali kerenyo mbuyere tegereto murobulyo bono mambi inda dengwanere issue yabagukwanira ya political parties ndege tangani kwikatwanchara nebuna Jubilee party ne chama ebwate route cha kitali cha gusi chama ya Jubilee party mainly iwa yabete formed from Mount Kenya na Rift Valley Irayaka 2022 carries reset back to Mount Kenya region. Going to Nomogusi, we cannot do away with our own political parties yet to what we see to embrace chama kia Mount Kenya. Okay. We will support Matiang'i 100% with our own political parties necessary cheto chiregusi. Okay. But on your Korano on a party ya Jubilee, we support him as the presidential candidate, but we don't support the party and we cannot abolish our own parties. Chama asante sana. My friend Duke na Jubilee, tigara ni Jubilee, nande tiga ban abasai bande na bananchi bande baranon gusi political parties. We cannot disown our own justice ngenjo. Asante sana. Asante sana ila romo. Okay, thank you so much. Biamono mwancho muligere kare te chiali. Chiri na sabo mu director chiali. Tia to kolera. Tiang ngakwana rando baitwanya mira. Nga engakine ndubwati ngakiende. Okay. Ikagera it's now or never. We must support and die with our presidential candidate Matiang'i and go korera ki abantu bane bekenyoro nyangarangani na atakansa ntome pore yane dosiretie mucho masesegari umusubate na usirito kwa happiness go na atakamba tumera magomba na bene bate amwa no toramu ngakie yonzi Mheshimiwa Douglas in chain shot at the anti abaguswaitu that as mainly united behind Matiang'i and abasae tiato twali bande na litura twali nguba yo okoli kwirende kigar munu to uja wakachikura na abantu amintu abo gichora I'm ready to serve you na MCA yene muganyerete ono lende tiato bwade na rebe bande erinde muchora bagambia baya not because ya yechibesa but because ya vision ya base community watabire na maroro mwancho muligire totwara ya mambi tomera na litukulia tichi gatatu aigasi getaseni yito gya Ensoko TV umurubiri Ensoko Bwakire ikiro mwali nchinguru Innocent Onyango kwa niaba ya Dianah Ndemo twale ngamo nere na boygo John Kebati ontabiri chialire nyauma ningoroche na boygo Barbara na boygo director Zack mbiyamono tomera ne mambi nyasaba lende mwensi pia semule
Eye ni Ensoko TV.